From the conference center in Salt Lake City. Nā roto atu i te pū ʻāmuiraʻa nō roto mai i Utah, teie te haʻapurororaʻa nō te poʻipoʻi tāpati nō te 123raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. E te mau taʻata aʻo tei māʻitihia i roto i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Te hīmene nō teie tuhaʻa pureraʻa haʻapaʻohia mai e te pupu hīmene a te fare menemene nō Temple Square. E faʻaterehia teie haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te Peretiteni Dallin H. Oaks, te tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, te mau taeaʻe, te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi tāpati, nō te 123raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha e te here ia ʻoutou tei ʻāmui mai i roto i te mau faʻanahoraʻa nā te ao nei, nā roto i te rātio, te ʻāfata teata, te natirara, ʻaore rā te haʻapurororaʻa peʻe ʻutari. Tē ʻite nei tātou ē ʻaita te Peretiteni Russell M. Nelson e ʻo Elder Jeffrey R. Holland i ʻō nei. E tē mātaʻitaʻi nei rāua i te ʻāmuiraʻa i te fare. Te pehe nō teie tuhaʻa pureraʻa nā te pupu hīmene a te fare menemene nō Temple Square e haʻapaʻo mai. I raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mack Wilberg, e ʻo Brian Mathias, e ʻo Andrew Unsworth i te hāmonia. ʻUa ʻiriti mai te pupu hīmene i teie pureraʻa mā te hīmene Auē, te ʻoaʻoa ē, e vai ra e mau taʻata hīmene mai te mau fenua atoʻa o te ao nei. I teie nei, e hīmene mai te pupu hīmene i te hīmene Haere faʻaʻite i te pāpū, i te parau. I muri iho, e hōroʻa mai Elder Sean Douglas nō te 70 i te pure. Our kind, gracious, loving Heavenly Father. Tō mātou Metua here maitaʻi i te ao ra. ʻUa ʻī tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa e te māuruuru nō te ʻevaneria i faʻahoʻi faʻahouhia mai. Tē māuruuru nei mātou iā ʻoe e tē māuruuru nei mātou iā ʻoe nō te tiʻa iā mātou ʻia hoʻi faʻahou i pīhaʻi iho iā ʻoe. ʻIa nehenehe mātou ʻia fāriʻi i tā ʻoe nā parau, nā roto mai i tā ʻoe mau perofeta. Tē pure nei mātou ʻia ʻī tō mātou, e ʻia matara tō mātou ʻāʻau, tō mātou vārua e māramarama, ʻia fāriʻi i te reira. Māuruuru nō teie pupu hīmene, nō te faʻaʻiteraʻa mai i te parau poroʻi. Pure nei mātou iā ʻoe, ʻia nehenehe mātou ʻia faʻaʻite atu i teie mau parau poroʻi i tō mātou mau hoa. Haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō mātou Peretiteni Nelson e Elder Nell Holland. ʻIa nehenehe rāua ʻia hoʻi faʻahou mai. ʻIa hōroʻa mai ʻoe iā mātou i te Vārua Maitaʻi, e fāriʻi mātou i te reira mā te ʻoaʻoa e te faʻaroʻo, mā te haʻehaʻa. Tē vaiiho atu nei mātou, nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. The choir will now favor us I teie nei, e hīmene mai te pupu hīmene, Jésus-Christ est mon modèle. I muri mai i te hīmene, e ʻoaʻoa tātou ʻia faʻaroʻo mai i te Peretiteni M. Russell Ballard, te mono peretiteni nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. E peʻehia mai ʻoia e te Peretiteni Emily Belle Freeman, te peretiteni rahi nō te Feiā ʻĀpī Tamahine. I muri iho, e aʻo mai Elder Adilson de Paula Parella nō te Hituʻahuru, e Elder Quentin L. Cook nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro ia tātou. My brothers and sisters, E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine, ʻoaʻoa rahi tōʻu i te tiʻaraʻa i rotopū ia ʻoutou. Tē pure nei au ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu iāʻu. ʻAita tōʻu mata e ʻite maitaʻi faʻahou nei. E ʻaita faʻahou tāʻu e nehenehe e taiʻo i tāʻu aʻoraʻa. Nō reira, e faʻaitoito noa vau. Tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite ia ʻoutou i te tahi mau mea tāʻu i manaʻonaʻo noa ana. Have the prophet Joseph in my mind. Mai te huru, ʻua hiʻo vau, ʻua hiʻo manaʻo vau i te perofeta Iotefa Temita i roto i tōʻu feruriraʻa. I have even, when I've sat and contemplated his divine and Mai te huru, ʻua ʻite au i tōna hanahana i mua i tāna mau hopoiʻa rahi nō te riroraʻa ei perofeta nō teie tau, nō te ʻīraʻa, tuʻuraʻa nō te ʻīraʻa o te mau tau. Tātou te mau mero nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia, te feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei. Māuruuru tātou i te mea ē, ʻua hinaʻaro te hōʻē tamaiti mai ia Iotefa Temita ʻia ʻite ē, ʻua faʻaorehia tāna mau hara. E ʻua faʻaitoito ʻoia i te haere i roto i te hōʻē uru rāʻau, piri i tōna fare i Palmyra, i New York. E i reira, ʻua tūturi i raro nō te pure. E ʻua parau mai ʻoia, ʻua pure nō te taime mātāmua. E i te tūturiraʻa a Iotefa Temita i roto i taua uru rāʻau ra, tā tātou i parau nei te uru rāʻau moʻa. E piti taʻata, ʻanaʻana aʻe i te mahana, tei fā mai iāna. ʻUa paraparau te hōʻē iāna mā te parau ē, Iotefa, teie tāʻu tamaiti here, ʻa faʻaroʻo iāna. E nō reira, ʻua haʻamata te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa o te ʻīraʻa o te ʻevaneria mure ʻore a Iesu Mesia. As Jesus, our Savior and our Redeemer, I te taime a paraparau ai Iesu, tō tātou Faʻaora e te Tāraʻehara, ia Iotefa Temita, ʻua matara te tuʻuraʻa nō te ʻīraʻa o te mau tau tā tātou e ora nei. Tē hīmene nei tātou i te hīmene, ʻĀrue te tamaiti i ʻite ia Iesu. Haʻamāuruuru nei tātou i te Fatu nō Iotefa Temita, nō tōna itoito i te haereraʻa i roto i te uru rāʻau, i te matahiti 1820, i Palmyra, i New York. E ʻua feruri au i te mau mea māere roa tā tātou i ʻite, e i mātau, e te mau mea atoʻa tā tātou e fānaʻo nei, ʻo te māramarama i te fā, te ʻōpuaraʻa nō te oraraʻa. E ʻo vai tātou? ʻUa ʻite tātou ʻo vai te Atua. ʻUa ʻite tātou ʻo vai te Faʻaora. Maoti, Iotefa Temita, tei haere i roto i te hōʻē uru rāʻau, i tōna ʻāpīraʻa, nō te tītau i te faʻaoreraʻa hara. Iāʻu nei, ʻo te mea hanahana roa aʻe ia, tā te hōʻē taʻata i roto i teie nei ao e nehenehe e ʻite, maoti rā, ʻUa heheu mai te Metua i te ao ra e Iesu Mesia ia rāua i teie nei mau mahana hopeʻa nei. E ʻua faʻatiʻahia Iosefa Semita nō te faʻahoʻi mai i te ʻevanelia a Iesu Mesia. E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine, tōʻu nei ʻiteraʻa pāpū, nō niʻa ia i te rahiraʻa o te mau haʻamaitaʻiraʻa tā tātou e fānaʻo nei, ʻia ʻite i te mau mea atoʻa tā tātou i ʻite, maoti Iosefa Semita, te perofeta nō teie tau tuʻuraʻa hopeʻa, nō te ʻīraʻa o te mau tau. Tē vai nei tā tātou te Puta a Moromona, auē ia hōroʻa rahi tā te mau mero o te ʻĒkālesia e fānaʻo nei, ʻo te tahi faʻahou ʻite nō Iesu Mesia, tē parau nei ʻo Iesu te Mesia. ʻUa noaʻa teie ia tātou, maoti Iosefa Semita, tei tiʻi i te mau ʻapi ʻauro, e ʻua faʻaʻauruhia e tō te raʻi nō te ʻiriti i te reira, nā roto i te hōroʻa e te mana o te Atua. E ʻua hōroʻa i te reira i te ao atoʻa nei, i teie ʻiteraʻa nō Iesu ei Mesia. Tāʻu nei poroʻi i te poʻipoʻi, And it's full of love. E poroʻi ia nō te here. E parau nō te here i te perofeta Iosefa Semita, e i te mau taʻata atoʻa tei hinaʻaro e pāturu iāna i tōna ʻāpīraʻa. Tē hinaʻaro nei au e faʻahanahana i te parau nō tōna metua vahine, ʻo Lucy Mack Smith. ʻUa ʻoaʻoa roa vau, e ʻōna, i te hoʻiraʻa mai Iosefa Semita mai te uru rāʻau e ʻua faʻatiʻa i tōna metua vahine te ʻohipa i tupu. Māuruuru vau nō tōna metua tāne, e tōna nā taeaʻe e tuahine, e tōna ʻutuāfare, tōna fētiʻi, tei pāturu iāna i roto i tāna mau hopoiʻa rahi, tā te Fatu i tuʻu i niʻa iāna, nō te riro mai ei perofeta nō te faʻahoʻi mai i te ʻīraʻa o te ʻevanelia mure ʻore a Iesu Mesia. ʻIa vai te reira, ʻia vai faʻahou te reira i niʻa i teie nei fenua. Tōʻu nei ʻiteraʻa pāpū, ʻua ʻite au ē, ʻo Iesu Mesia ʻo te Faʻaora e te Tāraʻehara o te ao nei. ʻUa ʻite atoʻa vau ē, tō tātou Metua i te ao ra e tō tātou Fatu Iesu Mesia, ʻua fā mai ia ia Iosefa Semita, e ʻua paraparau iāna, e ʻua faʻaineine iāna, nō te riro mai ei perofeta, nō te faʻahoʻi mai i te ʻīraʻa o te ʻevanelia mure ʻore i niʻa i te fenua nei. Faʻahiahia vau mai iā ʻoutou atoʻa paha i te mau haʻamaitaʻiraʻa, nō te ʻiteraʻa ē, nō te ʻiteraʻa i tō tātou fā, tā tātou fā i roto i te oraraʻa nei. Te mea tā tātou e tītau i roto i te oraraʻa, e te faʻaineineraʻa ia tātou nō terā taime, faʻaineineraʻa ia tātou, nō te haʻamaitaʻi ia tātou, nō te riro i te taʻata marū aʻe, e i te hōʻē mahana, e haere atu tātou i mua i te aro o tō tātou Metua i te ao ra, e tō tātou Fatu Ietu Metia. Tē piri noa atu ra terā taime nōʻu nei, fātata i te 95 matahiti. The best I can. Tē faʻaitoito noa nei au. But in 50 years, brothers and sisters, I've had 50 matahiti te maoro, ʻua fānaʻo vau i te haere nā te ao nei, nō tāʻu mau faʻaueraʻa, ʻohipa tonoraʻa, e hui mana faʻatere rahi. ʻUa riro te reira ei haʻamaitaʻiraʻa rahi nōʻu. Manaʻo vau, ʻua haere au i te mau vāhi atoʻa o te fenua nei. ʻAita rā fātata roa. E ʻua here au iā ʻoutou. E ʻohipa hanahana mau tōʻu ʻite, te ʻiteraʻa iā ʻoutou, tō ʻoutou mata. E tō ʻoutou here nō te Fatu, e nō te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa o te ʻevanelia a Ietu Metia. ʻIa hiʻo mai tō tātou Metua i te ao ra iā tātou, ʻia haʻamaitaʻi mai i roto i te ʻāmuiraʻa, ʻia pārahi te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa vai tō tātou here nō tō tātou Faʻaora Ietu Metia. ʻIa tūtava noa i te haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. ʻIa riro rahi atu ā mai iāna ra te huru. Nō te mea ʻua tae mai tātou i te ʻāmuiraʻa rahi. Nō reira ʻoutou, i nā poro e hā o te fenua nei, ʻia haʻamaitaʻi te Atua iā ʻoutou. ʻIa pārahi mai te Vārua Maitaʻi i roto iā tātou, ʻia putapū tātou i te mana o te raʻi. ʻA haʻamori ai tātou i roto i te tuhaʻa pureraʻa. E vaiiho atu nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū ē, ʻua ʻite au ē, ʻo Ietu te Metia. ʻO ʻoia tō tātou Faʻaora, tō tātou Tāraʻehara. ʻO ʻoia tō tātou hoa rahi roa aʻe. I te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. I was introduced to a trail in Israel by E ʻua faʻaʻite mai tōʻu hoa rahi Ian i tōʻu hōʻē purōmu. Piʻihia te reira purōmu ʻo Ietu. E haere te reira purōmu mai Nazareta ra, haere atu te taureʻa, te tiʻaraʻa, te taʻata, ʻua haere te reira. E ʻua haere, hinaʻaro atoʻa vau ʻia haere nā te reira. E ʻua faʻaineine vau i te hōʻē rātere i reira. E ono hepetoma i muri mai, ʻua whiti tōʻu poro ʻāvae. E ʻua peʻapeʻa tāʻu tāne, e tōʻu peʻapeʻa rahi, e purōmu, e taʻata tiʻaturi vau nō te faʻaʻore te titi. E fārerei vau i tōʻu taʻata rātere, e ʻua hiʻo mai ra tōʻu ʻāvae tīmā, e ʻua nā ʻō mai ra: ʻAita paha e manaʻo e nehenehe iā ʻoe ʻia haere teie purōmu. E pēneiaʻe, ʻaita, ʻaita hōʻē e tāpeʻa iāʻu e ʻa tāmata. ʻUa tuʻu vau i tōna upoʻo, e ʻua haʻamata aʻera mātou. Māuruuru vau nō tōna tiʻaturi ē, e nehenehe tāʻu e haere nā niʻa i te purōmu. ʻUa haere vau nā niʻa i te ʻēʻa teitei e te ʻōfaʻi. E tōna aroha iāʻu, ʻua rave mai ʻoia i hōʻē taura, ʻua tāmau i niʻa i te tāpeʻaraʻa o tōʻu pereʻoʻo, e ʻua haʻamata i te huti. E ʻua huti ʻoia i niʻa i te mau ʻāivi, nā roto i te mau uru tumu tāporo e nā niʻa i te miti nō Tarirea. E ʻua faʻaʻite au i tōʻu māuruuru e te taʻata, tē tauturu iāʻu ʻia faʻaoti i te hōʻē ʻohipa e ʻore iāʻu ʻia rave. E te piʻiraʻa te Fatu iā Enoha, e faʻapāpū nō niʻa iāna. ʻO tiʻatiʻa tōna, e nāhea e tiʻa iāna ʻia haere nā niʻa i te reira ʻēʻa? ʻUa haʻapōirihia te mea tē fati i roto iāna, pāhono atu ra te Fatu: ʻA haere mai nā muri iāʻu. Mea ʻē noa, e tiʻa tātou ʻia haʻamanaʻo ē, e taʻata te pēpē, e tē fati te ivi nō tātou, e fāriʻi ʻoia e tāhuti ʻia rave i tāna ʻohipa i roto ia tātou. ʻEita ʻoia e ani ia tātou ʻia fāruru te mau tāmataraʻa tātou anaʻe. Noa atu te teimaha o tā tātou ʻāʻamu ʻo te ʻēʻa, e ani mai ʻoia ia tātou ʻia haere nā muri iho iāna. ʻA feruri na te tamaiti ʻāpī i roto i te fifi, tē fārerei i te Fatu i roto i te mētēpara. ʻUa rātere Iatopa i te ātea i tōna faʻaearaʻa, ʻua moemoeāhia ʻoia, e te tahi atoʻa mau parau tāpū fafau, tae noa atu i te mea tāʻu e au roa atu e 5 rima. I terā pō, ʻua tiʻa te Fatu i pīhaʻi iho ia Iatopa, e ʻua faʻaʻite atu iāna e Atua te Metua o Iatopa. E au, e pīhaʻi iho vau iā ʻoe, e pāruru vau iā ʻoe, e faʻahoʻi faʻahou vau iā ʻoe, e ʻeita vau e vaiiho iā ʻoe, e tāpeʻa vau i tāʻu fafauraʻa. Maʻiti rā te tiʻa ia Iotepa, ʻua rave mai te ʻite o Iatua o tōna metua tāne. ʻAore rā, e maʻiti i roto i te hōʻē au tāʻatiraʻa fafau ʻē ʻōna. I muri mai tō Iatopa faʻaʻite pāpūraʻa nō niʻa i te hōʻē oraraʻa i roto i te reira mau parau tāpū nō te fafauraʻa, e Atua, tē faʻaroʻo mai au te mahana e ʻati ai au, e ʻo tē fati iāʻu i taua haereʻa. Mai tāna, nā reira Iatopa e faʻaroʻo mai te Fatu ia tātou tātaʻitahi. E mea ʻua fafau ʻoia e haere nā muri iho iāna. ʻUa parauhia te reira haereʻa e te ʻēʻa te fafauraʻa. E haʻamata te reira ʻēʻa nā roto i te fafauraʻa o te bāpetizoraʻa, e tae roa atu i te mau fafauraʻa hōhonu tā tātou e rave i roto i te hiero. Tē faʻaroʻo paha ʻoutou i te reira mau parau, e feruri ē te mau ʻāfata tāpaʻo. E ʻere te mau fafauraʻa nō niʻa noa te hōʻē faʻaauraʻa, maori rā, nō niʻa te hōʻē taʻamuraʻa. ʻO te ʻēʻa nō te fafauraʻa nō niʻa ia tō tātou taʻamuraʻa, mai tā Peretiteni Nelson parau. ʻA fārerei hōʻē fafauraʻa nō te faʻaipoiporaʻa, e mea faufaʻa tā te taiʻo mahana, terā rā, e mea faufaʻa te taʻamuraʻa o te oraraʻa i muri mai. Hōʻē ā huru e te taʻamuraʻa nō te fafauraʻa a te Atua. Haʻamauhia te mau tītauraʻa i te vairaʻa te mau tiʻaraʻa i niʻa i te roaraʻa o te ʻēʻa. Terā rā, tē ani mai nei ʻoia ia tātou tātaʻitahi ʻia haere mai mā te ʻāʻau tae mau, ʻia haere mai te i mua. E ʻōna e pīhaʻi iho ia tātou, e fafau mai ʻoia i te mau haʻamaitaʻiraʻa. Tē faʻamanaʻo mai nei te mau pāpaʻiraʻa moʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa i te tae mai te taime e au iāna e mai te au ia tāna e raveraʻa. E 31, 12. E au tō tātou mau hinaʻaro mai te reira atoʻa ia tāna i tauturu. ʻEvaneria tāna nō te faʻahaʻehaʻaraʻa. ʻA fārerei Ietu Metia i tā tātou, te vāhi tei reira tātou. Te tumu ia te ʻō o te tātou tauro o te menema. ʻUa tonohia mai te Faʻaora nō te tauturu ia tātou ʻia upoʻotiʻa, mai te mea e faʻaea noa tātou e tiʻa ia te reira roa, e hōroʻa mai te faʻaoraraʻa tā tātou e ʻimi ra. Mai iāna e ʻore e vaiiho noa ia Iatopa i roto i te repo, e ʻaita te Fatu e vaiiho hōʻē atoʻa ra. E ʻevaneria atoʻa te revaraʻa iāna, te ʻohipa ʻoia i roto ia tātou nō te faʻateitei ia tātou te vāhi tei reira. E ʻua haere mai Ietu te faʻateitei ia tātou, i hinaʻaro ʻoia ʻia tauturu ia tātou. E tiʻa ia tātou i haʻamanaʻo e ʻere nā te haere nā te faʻateitei ia tātou, nā te hoa tō tātou Faʻaora e te tumu o te taʻamuraʻa o te fafauraʻa. ʻA tiʻa ai au i ʻĪteraʻera, ʻua mātaʻitaʻi au i te patu toʻoʻa o te rā, te vāhi moʻa teitei nō teie nō te ʻāti Iuta, terā anaʻe te vāhi o tō rātou hiero e toe nei. Te rahiraʻa o te ʻoʻomo rātou i tō rātou mau ʻahu nehenehe, e haere ā rātou i te vāhi moʻa. Te tāpaʻo ia nō tō rātou haʻamoriraʻa e nō tō rātou taʻamuraʻa i te Atua. Tē haere rātou i te patu nō te taiʻo te pāpaʻiraʻa moʻa nō te haʻamori, e nō te niniʻi i tā rātou mau pure. Te aniraʻa nō te hōʻē hiero e te fare nō te fafauraʻa, tē faʻahiahia nei au nō te paiete. E tōʻu hiʻoraʻa mai ia ʻĪteraʻera, e ʻua ʻite vau i te hōʻē taʻata ē, nō te aha e tītau ai iāʻu ʻia haere nā niʻa i te ʻēʻa o te faufauraʻa? Nō te aha e tītau ai iāʻu ʻia tomo i roto i te hōʻē fare nō te rave i te mau faufauraʻa? Nō te aha vau e ʻomo ai te ʻahu moʻa? Nō te aha e tītau ai iāʻu ʻia tomo i roto i te hōʻē tāʻamuraʻa nō te faufauraʻa i te Fatu? Teie te huru o te fāito o te tāʻamuraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro te faʻatupu ia Ietu, nā tātou hoʻi e ʻimi tā tātou iho pāhono. Tē haere nei tātou teie ʻēʻa, e tamahine here nā te mau metua te ao ra. Mā te ʻitehia e te Atua e ʻo tē nehenehe e tiʻaturi. E tamariʻi nō te faufauraʻa i tiʻa iāʻu ʻia fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa i faufauhia. ʻUa maʻiti au i te haere nā muri iho i te Fatu mai iā ʻEnoha. ʻUa piʻihia vau nō te tiʻa e ʻite nō te Mesia. Mā te mea e mea teimaha te ʻēʻa, e faʻaitoito vau i te hōʻē aroha faʻatupu, maoti tōna tūtia tāraʻehara. I te mau taime atoʻa e haere au nā te ʻūputa o tōna fare, e ʻite au i te hōʻē tāʻamuraʻa nō te faufauraʻa hōhonu e ʻōna. E haʻamouhia vau e tōna vārua, e fāriʻi i tāna mau hōroʻa, e faʻataʻahia nō te patu i tōna pātireia, e nō roto i te tāraʻehara, e te raveraʻa i te ʻōroʻa moʻa, tē haʻapiʻi mai nei au, ʻia mau maitaʻi, e ʻaueue ʻore, e haere mai i te rave i te maitaʻi. Tē tiʻaturi nei au te mahana e hoʻi faʻahou mai au, e tāʻatihia au, e faʻateitei faʻahou vau. E nō te reira hoʻi, te reira hoʻi te tumu e haere nei nā niʻa i te ʻēʻa te faufauraʻa, tē tāpeʻa maitaʻi au i te parau tāpū o te faufauraʻa, tē tomo i roto i tōna fare faufauraʻa, e ʻomo au i te hira moʻa o te faʻahaʻamanaraʻa tāmau. Hinaʻaro nei au te ora i roto i te faʻaauraʻa o te hōʻē faufauraʻa. Tē nā reira noa paha ʻoutou, ʻa haʻamata te vāhi tei reira ʻoutou. E aha vaiiho i tō ʻoutou oraraʻa ʻia haʻapeʻapeʻa ia ʻoutou. Haʻamanaʻo te vāhi tiʻaraʻa i niʻa i te ʻēʻa, e ʻere ia i te hōʻē faufaʻa e maori ra te haereraʻa i mua. E ani te hōʻē taʻata tā ʻoutou e tiʻaturi, tei niʻa i te ʻēʻa nō te faufauraʻa e faʻaʻite ia ʻoutou te Faʻaora tāna e mātau, e haʻapiʻi hau atu nō niʻa iāna. ʻA tomo i roto i te hōʻē faufauraʻa e ʻāpeʻe iāna. E oti aʻera tō mātou haereʻa i tumu te purōmu, ʻua tūraʻi mai te fētiʻi e te hōʻē mau hoa, te purōmu nō te Ierutarema, nō te haʻapāpū ʻia ʻore au e te faʻaroʻo i te mau ʻāʻamu o Ietu, e mea pūai mau teie uʻi, te uʻi. E nehenehe e haʻapiʻi mai nō ʻō mai ia rātou. Tē hinaʻaro mau nei tātou ʻia arataʻi ia Ietu Mesia. Tē tiʻaturi nei tātou te pūai o te taura o te arataʻi iāna. E taoʻa maitaʻi tō ʻoutou nō te haʻaputuputu te mau feiā iāna. Māuruuru hoʻi, e tē haere ʻāmui nei tātou nā niʻa i teie ʻēʻa, ʻia faʻaʻite tātou i tō tātou haereʻa i te Mesia, e faʻaitoitohia tātou i te vāhi pāpū. E nā roto hoʻi i teie ʻiteraʻa pāpū tāʻu e hōroʻa atu ia ʻoutou, nā roto i te iʻoa o Ietu Mesia ra. ʻĀmene. At baptism, I te bāpetizoraʻa, hōʻē o te mau fafauraʻa tā tātou e rave, ʻoia hoʻi e te hinaʻaroraʻa ʻia rave i te iʻoa o Ietu Mesia i niʻa ia tātou. Tāʻu faʻaʻite i teie nei mahana, ʻia faʻahaʻamanaʻo ia tātou, e nehenehe tātou e faʻaʻite atu i te Atua ē, tē rave nei tātou i te iʻoa o tāna Tamaiti i niʻa ia tātou, nā roto i te faʻaʻite pāpū pinepineraʻa nō Ietu Mesia, nā roto i te parau e te ʻohipa. When ministering to and teaching ʻUa parau te Faʻaora tiʻafaʻahou i tō ʻAmerika, ʻaita ānei rātou i taiʻo i te mau pāpaʻiraʻa moʻa ʻo tei nā ʻō mai ē, e mea tiʻa roa ia ʻoutou ʻia rave i te iʻoa o te Mesia, ʻoia hoʻi i tōʻu nei iʻoa i niʻa iho ia ʻoutou? ʻO teie hoʻi te iʻoa e piʻihia ai ʻoutou i te mahana hopeʻa ra, e ʻo ʻoia tē rave i te iʻoa i niʻa iāna, e faʻaitoito tāmau noa, e tae noa atu i te hopeʻa, ʻo ʻoia ia e faʻaorahia i te mahana hopeʻa. ʻUa haʻapiʻi mai te Peretiteni Nelson ia tātou, te raveraʻa i te iʻoa o te Faʻaora i niʻa iho ia tātou, ʻo te parauraʻa e te faʻaʻiteraʻa ia vetahi ʻē nā roto i tā tātou mau ʻohipa e tā tātou mau parau ē, ʻo Ietu te Metia. ʻEi mau mero nō te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, ʻua fāriʻi aʻenei tātou i te haʻamaitaʻiraʻa e fānaʻo ʻia tiʻa e ʻite pāpū nō te Fatu. ʻA tūtava ai tātou ʻia ora i tō tātou oraraʻa mai te au i te ʻevaneria a Ietu Metia, e riro tā tātou mau peu ʻei ʻiteraʻa pāpū nō te Faʻaora ʻe tōna iʻoa. Hau atu, e faʻaʻite pāpū tātou nō te Metia nā roto i te parau, i te faʻaʻiteraʻa ia vetahi ʻē i tō tātou tiʻaturiraʻa, te ninoʻa manaʻo, ʻaore rā te ʻite nō te Metia. I te taime iho tātou e faʻaʻite pāpū ai nō te Fatu nā roto i te parau ʻe te ʻohipa, e haʻapāpū te Vārua Maitaʻi i te feiā ʻāʻau tae, te māfatu matara, ʻe te hinaʻaro mau ē ʻo Ietu te Metia. I would like to share Teie e piti nā hiʻoraʻa faʻahuru maitaʻi nō te mau mero tei faʻaʻite i te Atua ē, tē rave nei rātou i te iʻoa o Ietu Metia i niʻa ia rātou, nā roto i te ʻāparauraʻa nōna, ʻe te faʻaʻiteraʻa pāpū nō te Fatu i te mau rururaʻa a te ʻĒtārētia. ʻA tahi, i tō māua tāʻu vahine faʻaipoipo Elaine ravaraʻa i te fenua Paniora i te matahiti 2022, ʻua haere māua i te pureraʻa i reira. ʻUa pārahi au i niʻa ʻe tāʻu vahine i raro mai, ʻe tē ʻite atu ra vau ē ʻua pārahi ʻoia i pīhaʻi iho i te hōʻē vahine paʻari. I te faʻaotiraʻa i te pureraʻa, haere atu ra vau ia Elaine ra, ʻe ani atu ra iāna ʻia faʻaʻite mai ʻo vai teie hoa ʻāpī tōna. ʻUa parau mai nei, e ʻere teie vahine i te mero o te ʻĒtārētia, e piti rā matahiti i tōna haere-noa-raʻa mai i te pureraʻa. ʻUa ani vau i teie vahine, nō te aha ʻoia e tāmau noa ai i te haere mai i te pureraʻa terā rahiraʻa matahiti? ʻUa parau, ʻua pāhono mai ʻoia mā te here. Mea au nāʻu ʻia haere mai i ʻō nei, nō te mea, tē paraparau nei ʻoutou nō Ietu Metia i tā ʻoutou mau rururaʻa. Pāpū roa, tē parau nei te mau mero o te ʻĒtārētia i reira, ʻe tē haʻapiʻi nei, ʻe tē faʻaʻite pāpū nei nō te Metia i roto i tā rātou mau rururaʻa. ʻA piti, i muri noa i tāʻu tāviniraʻa i te ārea nō Peretiteria, ʻua tae mai te piʻiraʻa iāʻu ʻia tāvini i te pū ʻohipa a te ʻĒtārētia. I te reira matahiti, ʻua haere mātou i te mau pureraʻa tāpati, i tā mātou pāroita ʻāpī e nehenehe mau. Hōʻē o teie mau pureraʻa, ʻo te pureraʻa haʻapaeraʻa māʻa ïa ʻe te ʻiritiraʻa manaʻo. I muri iho i te raveraʻa i te ʻōroʻa moʻa, e rave rahi mau mero tei tiʻa atu e faʻaʻite i tō rātou ʻiteraʻa pāpū nō roto mai i te ʻāʻau, nō niʻa i te Faʻaora, hōʻē i muri iho i te tahi. ʻUa rōtahihia te pureraʻa ʻōroʻa i niʻa ia Ietu Metia, ʻe e nehenehe roa mātou e ʻite i te Vārua. ʻUa faʻateiteihia mātou, ʻe tō mātou faʻaroʻo, ʻua haʻapūaihia ïa. ʻAhiri e hoa nō te ʻĒtārētia i reira, tē ʻimi ra i te parau mau, i te reira pureraʻa, e ʻite ʻoiʻoi noa rātou ʻo teie te ʻĒtārētia a Ietu Metia. Auē te haʻamaitaʻiraʻa ʻia ʻite, te mau pureraʻa a te ʻĒtārētia, e rāveʻa nō tātou ʻia faʻaʻite pāpū nō te Metia, e faʻaʻiteraʻa i te Atua tē ʻoaʻoa nei ʻia rave i te iʻoa o tāna Tamaiti i niʻa ia tātou. Teie te hōʻē hiʻoraʻa pūai nō te raveraʻa i te iʻoa o Ietu Metia i niʻa ia tātou, nā roto mai i te faʻaʻite pāpūraʻa nōna, nā roto i te ʻohipa. I te ʻāvaʻe ʻātete, ʻua ʻāpeʻe atu au ia Elder Jonathan Schmidt i te hōʻē ʻōpani ʻiriti nō te hiero nō Feather River i Tarifonia. ʻUa fānaʻo vau i te haʻamaitaʻiraʻa ʻia arataʻi i te pupu tere mātaʻitaʻi i te hiero. I roto i te hōʻē o teie mau pupu, tē vai ra hōʻē mero o te ʻĒtārētia ʻo Virgil Atkinson, ʻe tāna nā hitu hoa. I te pae hopeʻa o te mātaʻitaʻiraʻa, ʻua parau te taeaʻe Atkinson mā te taʻi i te faʻaʻiteraʻa i tōna here i tōna nā hoa tei tae mai. I muri noa mai i tāna parauparauraʻa, tiʻa mai nei hōʻē vahine nō te ʻua pupu ra, e parau ra ē, mātou pāʻatoʻa ʻua here mātou iā ʻoe, Virgil. ʻAita roa atu ʻoia i faʻahepo noa aʻe i tōna faʻaroʻo ia mātou. ʻAita rā ʻoia i vai mū noa nō niʻa i te reira. e ora noa ʻoia i te mea ʻo tāna e tiʻaturi nei. Terā rā, i terā rahiraʻa matahiti ʻua riro Atkinson ei ʻite pāpū nō tōna mau hoa. E pūʻohuraʻa, tē faʻaʻite atu nei vau i te haʻapiʻiraʻa tāʻu i ʻapo mai i te raveraʻa i te iʻoa o te Mesia i niʻa ia tātou, e te faʻaʻiteraʻa nōna mā te faʻaʻohipa i te iʻoa o te ʻĒkālesia. Nā te perofeta Nelson i parau ē, e faʻatītīʻaifaroraʻa teie, e faʻaueraʻa nā te Fatu. ʻAita Iotefa Temita i hōroʻa i te iʻoa o te ʻĒkālesia i faʻahoʻihia mai nā roto iāna noa. ʻAita atoʻa Moromona, ʻo te Faʻaora iho rā, tei parau mai ē, teie te iʻoa, ʻoia hoʻi te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māuruuru, ʻua faʻaruʻe mātou i taua ʻāmuiraʻa rahi i taua mahana ra, mā te fafauraʻa pāpū i roto i te ʻāʻau. E rave mau ā mātou i te reira. I te haʻamataraʻa, fifi riʻi, i muri iho rā, ʻōhie riʻi, e faʻaʻohipa i te iʻoa tiʻa o te ʻĒkālesia, mai tei heheuhia. ʻIa parau vitiviti vau i te iʻoa o te ʻĒkālesia, e peʻapeʻa riʻi vau ē, ʻaita te taʻata e taua mai i te iʻoa taʻatoʻa o te ʻĒkālesia. E feruri rātou ē, mea roroa roa te reira. Terā rā, ʻua ʻitehia mai iāʻu ē, ʻia parau pāpū anaʻe au i te iʻoa o te ʻĒkālesia mā te manaʻo pāpū, e roaʻa mai ia iāʻu i te rāveʻa nō te parau i te iʻoa o te Mesia. ʻOia mau, e ʻoia mau, ʻia faʻaʻite nō niʻa i te Faʻaora nā roto i te parauraʻa i tōna iʻoa, e vai nei i roto i te iʻoa o tāna ʻĒkālesia. ʻIa parau anaʻe vau i te iʻoa mau o te ʻĒkālesia ia vetahi ʻē, e haʻamanaʻo pinepine ia vau ia Iesu Mesia, e fāriʻi au i tāna haʻamaitaʻiraʻa i roto i tōʻu oraraʻa. Mā te peʻe i te perofeta, e nehenehe pāʻatoʻa tātou e haʻapiʻi mai, ʻia faʻaʻite pāpū pinepine nō Iesu Mesia mā te faʻaʻohipa i te iʻoa tano o te ʻĒkālesia. I reira tātou e rave pāpū ai i te iʻoa o te Fatu. Tē ʻoaʻoa nei au i te faʻaʻite pāpū ē, te Peretiteni Nelson e perofeta ora ia teie nā te Atua. E te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, ʻo te ʻĒkālesia ia a te Mesia i faʻahoʻihia mai. Mā te haʻehaʻa, tē faʻaʻite pāpū nei au nō te Tamaiti a te Atua e nō tōna hanahana. ʻO ʻoia te matahiapo a te Atua e tāna Tamaiti fānau tahi, ʻo tō tātou Faʻaora e te Tāraʻehara, ʻo ʻEmanuera hoʻi, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. I feel privileged to have had the blessing of ʻUa ʻoaʻoa roa au nō te faʻaroʻo i tōʻu peretiteni nō te pupu, Peretiteni Russell M. Ballard, nō te faʻaroʻo i tāna ʻiteraʻa pāpū. I riro na ʻōna ei hui mana faʻatere, hui mana faʻatere rahi maoro aʻe i te tahi atu taʻata. Tē ora nei tātou i te hōʻē tau e faʻaruru te mau taʻata e peʻe i te Mesia mā te hau i te mau fifi taʻa ʻē mau. I faʻaruru noa na te feiā e tiʻaturi, ʻo te haʻamori mā te haʻehaʻa e ʻo te parau pāpū nō Iesu Mesia, i te mau ʻati e te peʻapeʻa, e te mau tāfifiraʻa. ʻAita e taʻa ʻē nō māua tāʻu vahine ia Mary. Mau matahiti i maʻiri, ʻua ʻite māua e rave rahi roa hoa rahi tō māua, nō te haʻapiʻiraʻa tuarua, te mau hoa mitionare, te mau vahine o vetahi ʻē, te mau hoa ʻohipa tahito tei faʻaruʻe mai. ʻAore rā, mai tā te Peretiteni Nelson i parau, ʻua noaʻa te parau tūʻite nō te haere i te tahi atu pae o te pāruru. ʻUa ʻite māua i te taʻata tei paʻari i roto i te faʻaroʻo e te haʻapaʻoraʻa, e te tahi rā pae i te ea nō te fafauraʻa. E ʻoto tō māua, ʻua faʻaruʻe mai tō māua moʻotua tamāroa, 23 matahiti i roto i te hōʻē ʻati purōmu. E mau hoa iti atoʻa, e mau fētiʻi, e mau hoa ʻohipa tei faʻaruru i te fifi rahi i te pae nō te ea. ʻIa tupu te mau ʻati, e ʻoto tātou, e tūtava tātou i te amo i te tahi i tā te tahi hopuiʻa. E ʻoto tātou nō te mea mai tei ʻore e faʻaotihia, e te mau hīmene tei ʻore i hīmenehia. I roto i te tere tāhuti nei, e tupu atoʻa mai te mau ʻohipa ʻiʻino i niʻa i te taʻata maitaʻi, te mau auahi i Maui, i Tirani, ʻApatoʻa, e Tānata, e mau hiʻoraʻa ia nō te mau ʻohipa riʻariʻa e faʻaruru i te taʻata. Tē taiʻo nei tātou i roto i te puʻe taoʻa rahi, ʻua heheu te Fatu ia Aperahama, te nātura mure ʻore o te mau vārua. I ʻapo Aperahama i te parau nō tō rātou oraraʻa hou i teie, nō te faʻatoroʻa ātearaʻa, e te hāmaniraʻa, te māʻitiraʻa, e te hōʻē tāraʻehara, e te oraraʻa tāhuti nei, ʻoia hoʻi te piti nō te oraraʻa o te taʻata nei. ʻUa parau te tāraʻehara, e hāmani tātou i te hōʻē fenua e vāhi oraraʻa nō rātou. E tāmata tātou ia rātou i reira, ʻia ʻite tātou e haʻapaʻo ānei rātou i te mau mea atoʻa tā te Fatu, tō rātou Atua, e faʻaue ia rātou ra. Tei roto tātou pāʻatoʻa nei i te piti o te oraraʻa o tō tātou nei tere i mua i te hōʻē pātireia hanahana. Ei tuhaʻa nō te faʻanahoraʻa rahi a te Atua, nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa. Haʻamaitaʻihia tātou i te tiʻamāraʻa ʻia māʻiti e ʻia nehenehe te mau ʻati nō te tāhuti nei e tupu. Taime teie i faʻataʻahia nō te faʻaineine tātou ʻia fārerei i te Atua. ʻUa haʻamaitaʻihia tātou, ʻua ʻite tātou i te parau nō Iesu Mesia e nō tōna tiʻaraʻa i roto i te faʻanahoraʻa. Fānaʻo tātou i te riroraʻa ei mero nō tāna ʻĒtārētia i faʻahouhia mai, te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Tātou te mau taʻata i peʻe atu i te Mesia ma te hau, tē tūtava nei ia, ʻia ora i tāna mau faʻaueraʻa. E ʻere roa i te mea ʻōhie nō tōna feiā ʻāpeʻe. E ʻere atoʻa i te mea ʻōhie nō te Faʻaora i te raveraʻa i tāna misiōni tāhuti nei ma te haʻapaʻo maitaʻi. E mea pāpū te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e rave rahi te māhoahoa i mua i te ʻaʻamu ʻāinu, e ʻia ʻoaʻoa ananahi hoʻi e pohe ai. E feiā tiʻaturi ʻore atoʻa e haʻapaʻi nei i te tahi mau vāhi moʻemoʻe, e te pōiri, e te mau taʻata hoa feruriraʻa ʻo tē faʻaʻemamau i te parau ʻāpī riʻi, e te mau haʻapiʻiraʻa a te taʻata nei. ʻAita rātou i ʻite i te vāhi i ʻitehia ai te parau mau. ʻAita te mau taʻata i peʻe ia Iesu Mesia e peʻe iāna i nā ʻēʻa. E mau mero māhanahana e te pūpū ia rātou, i roto i te huiraʻatira e ora nei rātou. E here, e faʻaʻite, e tītau manihini tātou i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua. E peʻe tātou i te parau a te perofeta Nelson, e māʻiti tātou i te tiʻaraʻa faʻatupu i te hau i teie nei, e i te mau taime atoʻa. E tūʻati teie huru hiʻoraʻa faʻaūru i te arataʻiraʻa a te Pāpaʻiraʻa Moʻa e te mau perofeta. I te matahiti 1829, ʻaita te ʻĒtārētia i faʻahoʻihia mai, i faʻanahohia atu, ʻaita atoʻa te Buka a Moromona i haʻapārerehia atu ra. E pupu iti i roto i te fifi tei tūraʻihia e te Vārua o te Atua, e ʻua peʻe ihora i te perofeta Iotefa Temita. I heheu ai te Fatu ia Iotefa, ʻeiaha e mataʻu, e te nana iti. ʻA rave i te ʻohipa maitaʻi, e noa atu e ʻāmui tō te ao nei, e tō hāte hoʻi i te pātoʻiraʻa ia ʻoutou, e ʻore roa rātou e manuia. ʻUa parau atoʻa ʻoia ia rātou, ʻa hiʻo mai iāʻu nei i tō mau manaʻo atoʻa na, ʻeiaha e feʻaʻa, ʻeiaha e mataʻu. ʻA faʻaitoito noa, haʻapaʻo i tāʻu mau faʻaueraʻa, e noaʻa ai ʻoutou te pātireia o te ao ra. Pāpū maitaʻi ʻaita tō tātou hopeʻa i te raʻi e tauihia e te tāfifiraʻa tā tātou e faʻaruru. I roto i te Hepera, tē aʻohia nei tātou ē, e fātata noa atu tātou i te terono o te aroha mau ra, ʻia arohahia mai tātou nei, e ʻia noaʻa te maitaʻi ei turu mai ia tātou i te tau e au ai ra, ʻo Iesu Mesia, te tumu nō te ora mure ʻore. ʻUa parau mai e Moromona, te mau taʻata i peʻe atu i te Mesia ma te hau, nō te mea e mea hau tō ʻoutou haereʻa i rotopū i te mau tamariʻi a te taʻata nei. Nō tātou i roto i te ʻĒtārētia e tūtava nei ʻia riro ei taʻata e peʻe atu i te Mesia ma te hau, e mahana ʻanaʻana e tiʻa ai ra ia tātou e faʻatumu ai tātou i niʻa i tō tātou Fatu, Iesu Mesia. E tuhaʻa te mau ʻati nō te tāhuti nei, e tupu iho ā te reira i roto i te oraraʻa o te taʻata. Mai te mau ʻaroraʻa rarahi i rotopū i te mau fenua e te mau taʻata. Tē ui pinepinehia nei te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia, nō te aha te hōʻē Atua parautiʻa e faʻatiʻa ai ʻia tupu te mau mea ʻiʻino? E nō te aha ʻaita te feiā parautiʻa e rātou e tāvini nei te Fatu e pāruruhia nei i taua mau ʻohipa ʻoto rahi ra? ʻAita ia tātou nei te mau pāhono atoʻa. Terā rā, ʻua ʻite iho ā tātou i te mau parau tumu faufaʻa rahi e tiʻa ai ia tātou ʻia faʻaruru i te mau ʻati, te peʻapeʻa e te mau tāfifiraʻa. ʻAita e hiʻoraʻa maitaʻi aʻe i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō niʻa i te rātereraʻa nā roto i te peʻapeʻa, maori rā te parau a te Fatu ia Iotefa Temita, te perofeta, ʻa mau ai ʻoia i te fare tāpeʻaraʻa nō Liberty. I parau hoʻi te Fatu ē, mai te mea e hāmama mai te taʻa nō Hāte iho, i te vaha, i te tītauraʻa iā ʻoe na, ʻia ʻite ʻoe, e tāʻu nei tamaiti ē, e noaʻa iā ʻoe i te ʻite nā roto i te mau mea atoʻa, e e riro hoʻi ia ei maitaʻi nō ʻoe na. ʻUa haere roa atu te Tamaiti a te taʻata i raro aʻe i te mau mea atoʻa, ʻua hau ānei ʻoe iāna ra? ʻEiaha e mataʻu i tā te taʻata nei e rave, nō te mea e vai noa te Atua i pīhaʻi iho iā ʻoe na, e a muri noa atu. Mea pāpū maitaʻi, e Metua i te raʻi tō tātou, tei ʻite, e tei here ia tātou tātaʻitahi, e tei māramarama maitaʻi roa i tō tātou māuiui. ʻO tāna Tamaiti, ʻoia hoʻi Iesu Mesia, tō tātou Faʻaora, e te Tāraʻehara. ʻUa tūraʻi te Peresideni Nelson e te Peresideni Ballard i te faufaʻa rahi o te neneʻiraʻa piti o te puta ʻia poro haere i tāʻu nei ʻevanelia. ʻUa ʻanaʻanatae atoʻa vau i te reira. Mā te faʻarahi i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, tē parau mana rahi nei teie neneʻiraʻa ʻāpī ē. I roto i tāna tūtia tāraʻehara, ʻua rave Iesu Mesia i niʻa iāna i tō tātou mau māuiui, mau tāfifiraʻa, e mau paruparu. Nō reira, ʻua ʻite ʻoia nā roto i te tino, i te rāveʻa nō te faʻaora i tōna mau taʻata, ʻia au i tō rātou mau paruparu. ʻUa ani ʻoia e haere mai ʻoutou iāʻu nei, e ʻia nā reira tātou e hōroʻa mai ʻoia i te faʻafaʻaearaʻa, te tīaʻiraʻa, te pūai, te hiʻoraʻa ātea, e te faʻaoraraʻa māuiui. ʻA tūruʻi ai tātou i niʻa ia Iesu Mesia e tāna tāraʻehara, e tiʻa iāna ʻia tauturu ia tātou ʻia faʻaroʻo mai tō tātou mau ʻati. E tiʻa ia tātou ʻia ʻī i te ʻoaʻoa, te hau, e te tāmāhanahanaraʻa. Mau mea tano ʻore atoʻa i roto i te oraraʻa, e tiʻa ʻia faʻaʻāfarohia nā roto i te tāraʻehara a Iesu Mesia. E tiʻa ia tātou ʻia vai ei taʻata i peʻe atu i te Mesia mā te hau. I roto i te faʻanahoraʻa a tō tātou Metua nō tāna mau tamariʻi, e ʻere i te parau noa nō te oraraʻa hou i te tāhuti, e i te tāhuti nei. E fāito pūai atoʻa rā nō te ora mure ʻore, mai te fārereiraʻa rahi e te hanahana ia rātou i moʻe atu. E faʻatitiʻaifarohia te mau hape atoʻa, e ʻite pāpū roa tātou mā te hiʻoraʻa e te māramarama hape ʻore. ʻUa faʻaau te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia i te huru hiʻoraʻa i te hōʻē taʻata haere ra i roto i te tuhaʻa rōpū o te hōʻē haʻuti e toru tuhaʻa. Nor do they understand the clarification. ʻAita rātou i māramarama i te haʻapāpūraʻa e te faʻaotiraʻa e tae mai i roto i te toru o te tuhaʻa, ʻoia hoʻi te faʻahoperaʻa hanahana o te faʻanahoraʻa a te Metua. E rave rahi ʻaita e māuruuru nei i te mea i raro aʻe tāna faʻanahoraʻa here e te hope, eʻita te feiā e topa i roto i te fifi, e ʻere hoʻi nā rātou te hape e faʻaʻerehia i te hopeʻa. Mārama maitaʻi te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e haʻamaitaʻihia te mau taʻata e peʻe ia Iesu Mesia mā te hau, rātou te parautiʻa, te peʻe i te Faʻaora e te haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. Hōʻē te mau ʻīrava pāpaʻiraʻa moʻa faufaʻa roa nō te feiā parautiʻa, tae noa atu te vairaʻa i roto i te oraraʻa, ʻo te aoraʻa ia a te ariʻi Peniamina i tōna taʻata. Tē parau faʻahou nei ʻoia, rātou e haʻapaʻo maitaʻi i te mau faʻaueraʻa, e haʻamaitaʻihia ia i te mau mea atoʻa i roto i te oraraʻa, e e fāriʻihia ia rātou i te ao ra, e e pārahi rātou i pīhaʻi iho i te Atua i roto i te ʻoaʻoa hope ʻore ra. ʻUa ʻite tātou ē, fātata tātou pāʻatoʻa teie nā roto i te mau vero pae tino e pae vārua i roto i tō tātou oraraʻa. Tē vai ra e pau rahi, ʻua hōroʻa mai te Metua here i te raʻi e tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia, ʻoia i te upoʻo o tāna ʻĒtārētia i faʻaauhia mai, mau pāpaʻiraʻa moʻa, mau perofeta, nō te faʻaineine ia tātou, nō te faʻaara ia tātou i te mau ʻataʻataraʻa, e nō te hōroʻa i te arataʻiraʻa, nō te faʻaineine, nō te pāruru ia tātou. E mau arataʻiraʻa tītauhia ʻia rave i reira, e tē vai ra nō te pārururaʻa ia, e nō te rave rahi, e rave rahi matahiti a muri aʻe. Tē ao nei te ʻōmuaraʻa parau o te Fatu, nō te haʻapiʻiraʻa tumu e te mau fafauraʻa, te tuhaʻa hōʻē, ʻia haʻapaʻo i te mau parau a te mau perofeta. ʻOia atoʻa, ʻa faʻaineine ʻoutou, ʻa faʻaineine ʻoutou nō te mea ʻo tē tae mai. Tē faʻafānaʻo nei te Fatu i tōna mau taʻata i te rave nō te faʻaineine nō te mau matapūʻaʻa i mua ia rātou. E huraʻa mana rahi, mana rahi tō te Fatu i hōroʻa i te Peretiteni Brigham Young i te 14 nō Tēnuare, 1847, i Winter Quarters. Hiʻoraʻa mātau maitaʻi teie heheuraʻa nō te faʻaineineraʻa a te Fatu i tōna mau taʻata nō te mea e tae mai. ʻUa haʻamata te feiā haʻapaʻo maitaʻi i tā rātou faʻareva-aʻe-raʻa nō te vāhi moʻa ra o te mouʻa, te ʻāfaʻa nō Roto Miti. Manuia rātou i te paturaʻa i te hiero nō Nauvoo, e ʻua fāriʻi i te mau ʻōroʻa moʻa faʻaora. I tiaʻihia rātou i rāpae ia Mituri, e ʻua tiaʻi tō rātou feiā hāmani ʻino ia rātou i rāpae ia Nauvoo i te puʻe tau toʻetoʻe mau. Parau ʻāʻau faʻahou i te heheuraʻa ia Brigham nō niʻa i te faʻaineineraʻa. ʻUa tūraʻi taʻa ʻē te Fatu i te parau nō te aupururaʻa i te feiā veve, te vahine ivi, te metua tāne ʻore, e te mau ʻutuāfare o te feiā i roto i te nuʻu faʻehau momoni. ʻA haʻamata ai te pupu rahi feiā moʻa i tō rātou tere ʻataʻata. Tae noa atu te aʻo e ora mā te parau-tiʻa, e piti atu ā parau tumu tā te Fatu i tūraʻi, e tē vai noa ra i teie mahana. ʻA tahi, ʻua faʻaitoito ʻoia ia rātou ʻia ʻārue ia i te Fatu nā roto i te hīmeneraʻa, te faʻaʻotoraʻa ʻupaʻupa, te ʻoriraʻa, e te pure ʻārue, e te haʻamāuruururaʻa hoʻi. Te piti, ʻua aʻo te Fatu ē, tē ʻoto nei ʻoe, ʻa tiʻaoro atu ia i te Fatu ra tō ʻoe Atua nā roto i te ani maitaʻiraʻa atu, ʻia tupu te ʻoaʻoa i roto i tō ʻoe ʻāʻau. Teie nā faʻaueraʻa piti e parau aʻo maitaʻi roa ia nō tō tātou nei tau. E haʻamaitaʻi-taʻa-ʻē-hia te mau aʻoraʻa tei ʻī i te ʻārueraʻa e te hīmene, e te haʻamāuruuru. E rāveʻa mana rahi te ʻoaʻoaraʻa e te tūruʻiraʻa i niʻa i te tauturu nō te raʻi, nā roto i te pure, nō te mau taʻata peʻe atu i te Mesia mā te hau. Tauturu te tūtava-noa-raʻa i te faʻaitoito i te peʻe i te taiāraʻa vārua. Te haʻamāpiha nei te ʻīrava hopeʻa o te hōʻē hīmene tano maitaʻi. ʻAita tō te fenua e ʻoto tā te raʻi e ʻore tāmaru. ʻEi ʻāpōsetolo nā te Fatu Iesu Mesia, tē parau pāpū nei au ē, e ʻite te mau taʻata i peʻe atu i te Mesia mā te hau, i te hau nō roto iho i teie oraraʻa e te fārereiraʻa hanahana i te raʻi. Tē hōroʻa nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō te Atuaraʻa o te Faʻaora e te pāpūraʻa tāna tāraʻehara. ʻO ʻoia tō tātou Faʻaora e te tāraʻehara, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. When directed to do so, ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui mai te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene nō te hīmene Haere Mai e Hīmene. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Dieter F. Uchtdorf nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e te ʻEpititopo Christopher Waddell, te tauturu hōʻē i roto i te ʻEpititoporaʻa Faʻatere Rahi. This is the Sunday morning session of the 193rd Semi-Annual General Conference of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Isn't it wonderful to sing with the choir in such a joyful song? We are, together with the Tabernacle Choir, my wife and I are always looking forward to that. President Ballard, we love you. You don't have 20/20 eyesight anymore. ʻUa here mātou iā ʻoe, Peretiteni Ballard. ʻUa ʻite mātou ē, mea maitaʻi roa i tō ʻoe mātau vārua. ʻUa faʻarirohia te reira ei ʻāʻamu rahi roa aʻe i te mau ʻāʻamu poto atoʻa i faʻatiʻahia aʻenei. Hurihia nā roto e tauatini reo nā te ao nei. E riro paha i roto i te nā tauatini matahiti e piti i maʻiri aʻenei, ʻua faʻahitihia teie ʻāʻamu i te mau mahana atoʻa nā te ao atoʻa nei. ʻUa faʻatiʻahia teie ʻāʻamu e Iesu Mesia, tō tātou Faʻaora e Tāraʻehara, i haere mai i te ao nei, e ʻimi i te moʻeraʻa e faʻaora. E ʻua haʻamata ʻoia mai teie mau taoʻohie. Toʻopiti a te hōʻē taʻata tamariʻi tamāroa. Tē ʻite nei tātou i te hōʻē umiumiraʻa. Tē parau nei te hōʻē tamaiti i tōna metua tāne ē, ʻua hope tōna faʻaearaʻa i te ʻutuāfare. Tē hinaʻaro nei ʻoia i tōna tiʻamāraʻa. Hinaʻaro ʻoia ʻia vaiiho i muri i te oraraʻa e te mau haʻapiʻiraʻa i tōna nā metua. Tē ani nei ʻoia i tāna tuhaʻa ʻāiʻa i teie nei. Tē ʻauna ra ānei ʻoutou i te manaʻo o te metua tāne ʻia faʻaroʻo i teie mea, i tōna ʻiteraʻa ē, tē hinaʻaro hau roa aʻe i tāna tamaiti, ʻo te faʻaruʻeraʻa ia i te ʻutuāfare e pēnei ʻaita hōʻē faʻahoʻiraʻa mai? ʻUa rearea te tamaiti i te manaʻo rēhiti e te ʻeiʻei i teie nei nāna e faʻatere iāna iho. ʻUa hope te mau parau tumu i te mau faʻatureraʻa nō tōna vai ʻāpīraʻa. E nehenehe atu ra iāna ʻia rave mai tāna i hinaʻaro mā te faʻahepo-ʻore-hia i tāna nā metua. ʻAita e fifi faʻahou. On his own terms. Iāna i tae ai i te hōʻē fenua roa, ʻua ʻoiʻoi roa tōna mau hoa ʻāpī, e ʻua haʻamata i te ora i te oraraʻa o tāna i moemoeā noa na. ʻAita i ʻore ē ʻua riro ʻoia ei fau nui nō te rahiraʻa. ʻUa pūhura i tōna faufaʻa. ʻAita tōna mau hoa, tei fānaʻo i tōna maitaʻi rahi, i faʻahapa iāna. ʻUa faʻahanahana, faʻarirerire, e ʻua parepare i tōna mau hinaʻaro. Of laughing friends, hashtag living my best life, or hashtag never happier, or hashtag should have done this long ago. But the party ʻAita rā te ʻārearearaʻa i vai maoro, e ʻaita iho ā. E piti ʻohipa i tupu, ʻa tahi, ʻua pou tāna moni. E ʻa piti, ʻua roʻohia te fenua i te hōʻē ʻoʻe rahi. ʻA rahi noa aʻe te mau fifi, ʻua riaria ʻoia. ʻAita atu ra te huaʻai mau ʻore nō tahito ra e nehenehe faʻahou e tāmā hōʻē ʻaita mai. ʻAita atoʻa e vāhi nohoraʻa. Nā hea ʻoia e ora ai? I rima hōroʻa ana ʻoia i tōna mau hoa. E tauturu ānei rātou iāna i teie nei? Tē ʻite ra vau iāna e ani ra maʻa tauturu iti, nō teie noa nei. E tae atu ʻua matara tōna fifi. ʻIa au i te pāpaʻiraʻa, ʻaore e taʻata i hōpoi mai i te māʻa nāna. Nō te tāmata ʻino ʻia vai ora noa, ʻua ʻite iho ra i te hōʻē taʻata faʻaʻapu ʻia tīhepu mai iāna nō te faʻaʻamu i te puaʻa. I te tītī rahi nō tōna poʻia, faʻaruʻehia e ʻātaʻahia, ʻua uiui paha te tamaiti ra ē, mea nā hea te mau ʻohipa i tupu ʻino ra i te hape. E ʻere noa te māʻa ʻore te haʻapeapea iāna. ʻO te hōʻē vārua ʻārearea rā. ʻUa manaʻo mau ā ʻoia e fāriʻi ʻoia i te ʻoaʻoa i te haʻapaʻo ānei i tōna mau hinaʻaro tāhuti. E ʻua riro te mau ture morare ei āraiʻa i taua ʻoaʻoa ra. ʻA tae hoʻi ai, auē ʻia hoʻo te tītauhia i te ʻaufau nō taua ʻite ra. ʻA rahi noa aʻe tōna poʻia pae tino e pae vārua, ʻua fāriu aʻe tōna mau manaʻo i tōna metua tāne. E tauturu ānei ʻoia iāna i muri aʻe i te mau mea atoʻa tei tupu, e māʻa tā te tāvini heihaʻa roa ai i te vāhi ruru e te mau vero? ʻIa hoʻi rā i tōna metua tāne, ʻaita roa ïa. Fāʻi i tōna huiraʻatira, e pūhura ʻoia i tōna faufaʻa, ʻaita e nehenehe. Hiʻo mata i te mau taʻata tupu, i faʻaara pāpū iāna ē ʻia tūʻino nei ʻoia i te roʻo o tōna ʻutuāfare, e tē hipu nei te māfatu o tōna nā metua, ʻaita e faito. Free, unbearable. But the hunger, loneliness, ʻAita rā te poʻia, te moʻemoʻe, e te hepohepo e faʻaruʻe iāna, e tae roa i te taime, ʻua iho faʻahou ʻoia. ʻUa ʻite ʻoia, e aha te mea e tītauhia iāna e rave. E hoʻi na tātou i te metua tāne ra, te fatu ʻoto o te fare. E hia hānere, tauatini paha hora, tāna haʻapeapea noa raʻa nō tāna tamaiti. E hia taime, tōna hiʻoraʻa i raro i te purūmu i haerehia e tāna tamaiti, e haʻamanaʻo faʻahou i tōna māuiui rahi, ʻa haere ai tōna tamaiti. E hia pureraʻa i te rue hōhonu. Tāparuraʻa i te Atua ʻia pāruru tāna tamaiti, ʻia ʻite i te parau mau, e ʻia hoʻi mai. Return. And then one day, E inaha, i te hōʻē mahana, ʻua hiʻo te metua tāne i taua purūmu moʻemoʻe, te purūmu e arataʻi i te fare, e ʻua ʻite atu ra i te hōʻē hōhoʻa taʻata, tē haere ra mai iāna ra. Tei reira mau ānei, noa atu ē tei te ātea e te taʻata ra, ʻua ʻite roa te metua tāne ē, ʻo tāna iho tamaiti. ʻUa horo atu ra, tāvāhi atu ra iāna, hoʻihoʻi atu ra. E tōʻu metua, te reo ïa o tō tamaiti iāʻu i tāna i faʻaineine ra ā tauatini taime. ʻUa hara vau i te Atua, i te ao, i te raʻi, e iā ʻoe atoʻa. ʻAita atu ra vau au ʻia parauhia e tamaiti nā ʻoe. E tōʻu noa e ani nei ʻia faʻariro ʻoe iāʻu mai te hōʻē tāvini tāhuru. ʻAita rā te metua tāne i tīaʻi ʻia hope tāna parau. Mā te roimata, ʻua faʻaue atu ra te mau tāvini, ʻa hōpoi mai na te ʻahu pū maitaʻi ra. E faʻaʻahu mai iāna. E ʻōʻomu hoʻi te tāpeʻa rima, ʻa faʻatupu i te ʻōroʻa ʻia ʻoaʻoa. ʻUa hoʻi mai tōʻu tamaiti. Tē vai nei i roto tōʻu piha tōroʻa te hōʻē hōhoʻa papaʻi nā te rauhua Heremani nā Richard Byrne. E mea here roa nā māua ʻo Harriet i te reira hōhoʻa. E hōhoʻa marū nō te parabole a te Faʻaora tē faʻahohonu roa hia ra. ʻA ʻoaʻoa noa ai te taʻata nō te hoʻiraʻa mai te tamaiti ra, tē vai nei rā hoʻi ʻaita roa ïa, tōna tuaʻana matahiapo. Tē amo nei ʻoia i te ʻāʻau ʻoto. I reira na ʻoia i te aniraʻa tōna teina i tāna faufaʻa. ʻUa ʻite mata roa ʻoia te tuto rahi o te māuiui i tōna metua tāne. Mai te taime roa i faʻaruʻe mai tōna teina, ʻua tāmata noa ʻoia ʻia haʻamāmā te reira i te mau mahana atoʻa, e ʻua haʻa ʻoia ʻia tātaʻi i te mamae rahi o tōna māfatu. E i teie nei, ʻua hoʻi mai te tamaiti taiʻa ʻore, e ʻaita te taʻata e faʻaea ra i te totonu i niʻa i tōna teina haʻapaʻo ʻore. Teie hōʻē roaraʻa matahiti tāna i parau i tōna metua tāne. ʻAore ānei au e pātoʻi i tā ʻoe parau, ʻaita rā ʻoe i faʻahanahana mai iāʻu. ʻUa nā ʻō atura te metua, e tōʻu tamaiti, te mau taoʻa atoʻa nāʻu, nā ʻoe ïa, e ʻere teie te faʻaauraʻa rahi, ʻaore rā te faʻaʻoaʻoaraʻa, e parau rā nō te oraraʻa mai, e taime teie o tō tātou e tīaʻi noa na i te mau matahiti atoʻa, i pohe na tō taeaʻe, e ʻua ora mai nei, i moʻe na, e ʻua ʻitea mai nei. E mau taeaʻe, e mau tuahine, e mau hoa here, mai te mau parabole atoʻa a te Faʻaora, e ʻere teie nō te hōʻē pupu taʻata i ora ai nei i mūtaʻa iho ra. Nō ʻoutou e nō vau nei i teie mahana. ʻO vai hoʻi i rotopū ia tātou, ʻaita e faʻaruʻe ai i te ʻēʻa nō te moʻaraʻa. Mā te manaʻo maʻamaʻa ē, e ʻite mai te ʻoaʻoa rahi atu i te haereraʻa i tō ʻoutou iho arataʻi. ʻO vai i rotopū ia tātou ʻaita e manaʻo haʻehaʻa nei, e māuiui te ʻāʻau i ʻitehia ai i te faʻaʻoreraʻa hara e te aroha. Pēneiaʻe, ʻua uiui tātou, e nehenehe ānei e hoʻi? E faʻaōhia rā ānei vau? Hurihia i rāpae, ʻāpeʻehia nā tōʻu mau hoa tahito, e ʻere nei mea au ʻia vai moʻe noa. E aha te manaʻo o te Atua ʻia tāmata vau e hoʻi? E pāhono te parabole ia tātou. E horo mai tō tātou Metua i te ao ra ia tātou, mā te aroha mau. E tāhopu mai ʻoia ia tātou, faʻaʻahu mai i te ʻahu, tuʻu mai i te tāpeʻa rima, e tāmā i te ʻāvae, e te parau mai, ʻoaʻoa tātou i teie mahana, i pohe na hoʻi tōʻu tamaiti, ʻua ora mai ā. Brothers and sisters, heaven will rejoice at our. E ʻoaʻoa tō te raʻi nō tō tātou hoʻiraʻa mai. ʻOaʻoa faito ʻore e hanahana hoʻi. E nehenehe ānei au e parau atu ia ʻoutou tātaʻitahi i teie nei? Noa atu te mea i tupu i roto tō ʻoutou oraraʻa. E faʻahiti faʻahou nei au i te mau parau o tōʻu hoa maitaʻi ʻāpōsetolo, ʻo Jeffrey R. Holland, ʻaita e nehenehe ia ʻoutou e paremo hōhonu roa i te faito, e ʻore te māramarama mure ʻore o te Tāraʻehara a te Mesia e taiʻa. Noa atu ē, ʻua arataʻihia ʻoutou i te ātea e te Faʻaora e tāna ʻĒkālesia, e tiʻa nei te Fatu Faʻaora i niʻa i te purūmu e faʻahoʻi i te fare nō te fāriʻi pōpō mai ia ʻoutou. E mero nō te ʻĒkālesia, tē hinaʻaro nei tātou e peʻe i tōna huru e tāhopu ia ʻoutou e tuaʻana e tuahine e mau hoa, e ʻoaʻoa, e ʻōroʻa tātou. ʻAita tō ʻoutou hoʻiraʻa mai e faʻaiti i te mau haʻamaitaʻiraʻa i vātihia ē, e mea mure ʻore hoʻi tō te Metua maitaʻi. E ʻaita e mea i hōroʻahia i te hōʻē e faʻaiti riʻi ai i te tiʻaraʻa ʻāiʻa o te tahi ʻē. ʻAita vau e parau nei e mea ʻōhie te hoʻi faʻahou mai, tē faʻaʻite pāpū nei rā vau nō te reira. Parau mau, e nehenehe te reira e riro mai ei māʻitiraʻa teimaha roa ai nō ʻoutou. Tē faʻaʻite pāpū nei rā vau ē, ʻia faʻaoti ānei ʻoutou ʻia hoʻi e taʻahi i te ʻēʻa o tō ʻoutou Faʻaora e Tāraʻehara, e tomo mai tōna pūai i roto tō ʻoutou oraraʻa e tauihia ʻoutou. E ʻoaʻoa te mau merahi nō te raʻi, e ʻoaʻoa atoʻa hoʻi te mātou nei, tō ʻoutou ʻutuāfare i roto te Mesia. ʻUa ʻite tātou e aha te auraʻa nō te riroraʻa ei tamaiti puhura. Tē tūruʻi tāmau nei tātou i niʻa i taua pūai noa o te Tāraʻehara e te Mesia. ʻAita tō tātou purūmu e āteahia i te heiva, te ʻota, ʻaore rā te peapea. ʻUa tae mai rātou i teie vāhi nā roto i te parau a te Mesia e te faʻaroʻo ʻāueue ʻore iāna, i te tiʻaturi maitaʻiraʻa i te maitaʻi nōna e te pūai ʻia faʻaora. E haere ʻāmui maitaʻi tātou i mua i te tiʻamaitaʻiraʻa i te Mesia, mā te tiʻaturi pāpū roa, e te here i te Atua, e te taʻata atoʻa, e ʻoaʻoa tātou atoʻa, nō te ʻoaʻoa ʻaita e tiʻa ʻia parau ra. E te ʻī hoʻi i te maitaʻi, nō te mea ʻo Iesu Mesia tō tātou pūai. Tē pure nei au, ʻia faʻaroʻo tātou tātaʻitahi i roto i te parabole hōhonu, te reo o te Metua i te piʻiraʻa mai ia tātou nei. ʻIa taʻahi i te purūmu e faʻahoʻi i te fare, ʻia itoito tātou, ʻia tātarahapa, fāriʻi i te faʻaʻoreraʻa hara e peʻe i te ʻēʻa e faʻahoʻi i tō tātou Atua aroha. I tōʻu ia ʻiteraʻa pāpū, e tē vaiiho nei au i tōʻu haʻamaitaʻiraʻa ia ʻoutou nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. From 1856 to 1860, thousands of Latter-day Saint pioneers pulled their belongings in handcarts for over 1,000 miles as they traveled to the Salt Lake Valley. 167 years ago this very week, on October 4th, 1856, President Brigham Young was surprised to learn that two handcart companies, led by Edward Martin and James Willey, were still hundreds of miles from Salt Lake, with winter fast approaching. The very next day, not far from where we meet today, President Young stood before the saints and declared, "Many of our brethren and sisters are on the plains with handcarts, and they must be brought here." Mai nei nā niʻa i te pereʻoʻo huti rima, e ʻa tiʻa, ʻa haere e tiʻa mai i taua mau taʻata ra i teie nei. E piti mahana i muri mai, ʻua reva atu te pupu mātāmua faʻaora nō te ʻimi i teie mau pionie pereʻoʻo huti. ʻUa faʻatiʻa te hōʻē mero nō te pupu pereʻoʻo huti rima uiri, te fifi rahi hou i tō rātou i te pupu taʻata faʻaora, ʻua faʻaʻite ʻoia ē, i te taime e au ra ē, ʻua moʻe te mau mea atoʻa, e te mau mea ra, ʻaita e ravea faʻahou nō te faʻaora mai te huru pātiri i niʻa i te marama, e ʻua pāhono mai te Atua i tā mātou pure. ʻUa tae mai te hōʻē pupu taʻata faʻaora mā te ʻāfaʻi mai i te māʻa e te mau tauihaʻa, auē tō mātou māuruuru rahi i te Atua e tō mātou Faʻaora. ʻUa riro teie feiā faʻaora ei mau ʻaeto nō te mau pionie mā te haʻafifi i tō rātou iho ora i roto i te mau huru tupuraʻa ʻino mau o te reva, nō te faʻahoʻi mai e rave rahi taʻata i te fare mā te peʻapeʻa ʻore te Ephraim Hanks. I te ʻāfaraʻa ʻātopa mā te ʻite ʻore te mea, hoʻi atu ra Hanks i tōna, faʻaroʻo atu ra ʻōna i te reo, nā ʻō ra, tē fifi ra te mau taʻata nō te pereʻoʻo huti rima, e tē hinaʻarohia ra ʻoe. E haere ānei ʻoe e tauturu ia rātou? Mā terā uiraʻa i roto i tōna feruriraʻa, ʻua hoʻi ʻoia mai roto mai i tōna faʻaroʻoraʻa i te peretiteni Heber K. Kimball i te piʻiraʻa i te tahi atu mau taʻata tauturu, ʻua haʻamata ʻo Hanks i te haere i te mahana i muri iho, ʻōna anaʻe nō te haere faʻaora. Mā te tere vitiviti, ʻua rave ʻoia i te tahi atu mau taʻata faʻaora nā muri iho i tōna tereraʻa atu. I te pupu a Martin, ʻua haʻamanaʻo ʻo Hanks, tē ʻite ā te puta mai i roto i tōʻu mata, tomo atu ai au i roto i tō rātou pūhaparaʻa, eʻita roa e nehenehe ʻia tūmaʻihia i roto i tōʻu feruriraʻa, e ʻua navaʻi te reira nō te haʻaputapū i te ʻāʻau. E rave rahi mau mahana tō Ephraim haereraʻa nā roto i te fare ʻie nō te haʻamaitaʻi i te feiā maʻi, ʻua faʻatiʻa ʻoia, e rave rahi taime e haʻamaitaʻi rātou i te feiā e aʻo mātou i te iʻoa o Iesu Mesia, e ʻua tiʻa mai teie nei feiā, e ʻua ora roa rātou. E ʻua riro ia Ephraim Hanks ei ʻaito nō te pēnei. Te tahi faʻaoraraʻa e te tuea iti, e mau ʻohipa tē faʻahuru i tō tātou oraraʻa, e ʻoia atoʻa te tereraʻa o te ʻāʻamu tē riro ei pāhonoraʻa i te mau faʻaotiraʻa e te manuiaraʻa o te tino, te mau anihi tei rohihia, te ʻaivānaʻa, te mau fatu taiete, te mau taʻata poritita, mau tino faʻahiahia, e te faʻahanahana ei ʻaito. Tē hāmanihia te mau tiʻi e tae noa atu i te fare haʻamanaʻoraʻa nō te faʻatupu i te tahi mahana pāpū, ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa i tō rātou mau fafao. I tō ʻāpīraʻa, i tō mau ʻaito mātāmua, ʻo te mau māʻona ia. Tō mau haʻamanaʻoraʻa mātāmua roa. E i tō neneʻiraʻa, e haʻapaʻo roa i te tahi mau haʻapaʻoraʻa moʻa i tōna tamaʻiraʻa. Mai te mau tamariʻi e ʻōmono nei te mau ʻahu aurohia e rātou, noa atu te faʻahiahia e te faʻatura nei tātou, te mau tāne, te mau vahine ʻāravī, te faʻahiahia nō tō rātou mau ʻāravī, i tā rātou hōroʻaraʻa te fāito faʻahanahanahia. Te hōʻē huru atoʻa ia te mau ʻĪteraʻera, e te haʻamoriraʻa, e te hōʻē tāfaʻaura i roto i te Medeba i Tinai. E taʻata paʻari e nehenehe, te mea tē riro e ʻohipa ʻārearea mūtaʻa ihora e mea e tururiraʻa e hiʻo ana, e te haʻamoriraʻa te ʻaito. E tae noa atu i teie nei feiā poritita. Te mau tamariʻi ra ʻĪteraʻera e ʻere i te tītauraʻa i te ʻauro tā rātou i ʻāfaʻi mai nā muri ia rātou. Terā, nō te faʻariroraʻa ei ʻītoro ʻo tei riro i muri iho, ei tāpaʻo nō tā rātou haʻamoriraʻa, ʻo te fāriu i tō rātou māʻitiraʻa i niʻa iā Iehova, ʻo te faʻataʻa i te miti. E te haʻaturu i tō rātou ʻaravihi nō te haʻamori i te Atua mau. Te ʻaito i teie nei, i te mau taime atoʻa, ʻo Iesu Mesia, e te mau mea atoʻa, e ʻaore te tahi atu taʻata ʻo tē haʻafāriu ia tātou i tāna mau haʻapiʻiraʻa, mai te ʻitehia i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, nā roto i te mau parau a te mau perofeta ora. E nehenehe te reira e haʻafifi i tō tātou haereraʻa i mua i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa, nā mua roa aʻe i te hāmaniraʻa e te mea. ʻUa hiʻo atu Iesu Mesia i te pāpūhia e i te ʻōpuaraʻa, te ʻōpuahia te Metua e te ora, ʻoia hoʻi tō tātou mau rāveʻa haere i mua ʻia riro mai iāna te huru. E ʻere ʻo Iesu Mesia anaʻe e te tiʻa faʻatere nō te pāruru i te faʻanahoraʻa a tō tātou Metua. ʻUa riro atoʻa ra ʻoia ei tuhaʻa faufaʻa roa i roto i te faʻaʻohiparaʻa i te reira, ʻua pāhono ʻoia i te Metua mā te pūpū iāna iho, ei hoa nō te taʻata atoʻa, nō te ʻōfau i te tārahu, tā tātou, tā te tahi e fāriʻi i roto i tā tātou mau hara, ʻaita rā e ʻite ia tātou ʻia ʻōfau, nā roto i tō tātou iho fānau. E riro mai ei hāmani i tō te ao o Iehova, te faufaʻa tahito, Mesia te faufaʻa ʻāpī. ʻUa haʻapiʻi te peresideni Oaks, ʻua rave Iesu Mesia i te mea faufaʻa tumu roa nō tō tātou tere nā roto i te tāhuti nei ʻia tae i te hopeʻa i vauvauhia i roto i te faʻanahoraʻa o tō tātou Metua i te ao ra. ʻUa parau te Fatu i roto i te ʻō ʻĒtene, ʻia tupu Tetemane. ʻIa tupu rā tō ʻoe hinaʻaro i haʻatuʻu, ʻua rave ia i niʻa iho i te mau ʻati, e te mau māuiui, e te feiā atoʻa, ʻua faʻaoti Iesu Mesia e te hōʻipa hanahana roa aʻe, tei poietehia e tae noa atu i tōna tiʻafaʻahouraʻa hanahana. I roto i tā tātou ʻāmuiraʻa rahi i maʻiri aʻenei, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai te peresideni Nelson ia tātou, noa atu te huru o te mau uiraʻa, e ʻaore rā te mau fifi tā ʻoutou e fārerei nei, e ʻitehia te pāhonoraʻa i te mau taime atoʻa i roto i te oraraʻa e te mau haʻapiʻiraʻa a Iesu Mesia. ʻA haʻapiʻi hau atu nō niʻa i tāna tāraʻehara, tōna here, tōna maitaʻi, i tāna haʻapiʻiraʻa tumu, tāna ʻevanelia i faʻahoʻihia mai nō te faʻaora e haʻamaitaʻi. ʻA fāriu atu i niʻa iāna, ʻa peʻe iāna, e ʻa parau faʻahou vau, ʻa māʻiti iāna ei ʻaito nō ʻoutou. I roto i tō tātou ao fifi e nehenehe e faʻahemahia, e fāriu atu i niʻa i te mau ʻaito o te tōtaiete nō te tāmata i te hōroʻa i te auraʻa, e ʻaore rā te māramarama i te oraraʻa, i te taime i riro ai te reira, e faʻatupu i te mau manaʻo tapitapi e ʻaore rā te teimaha. E peʻe tātou i tō rātou manaʻo, tē faʻaʻite i niʻa i tō rāveʻa haʻapāraʻi rātou te reira mea, mea taʻi paha, e hōʻē taime poto, e ʻaito, e haʻamoriraʻa atoʻa ʻaito, mea ʻeita faʻaʻauro nā tātou e mau faʻahoperaʻa, e tō māʻitiraʻa e te ʻaito tiʻa. E tō māua taʻu vahine Carol, e tō ʻutuāfare i Pāniora nō te haʻamata i tāʻu tāviniraʻa faʻatere misiōni, ʻua ʻite māua i te hōʻē faʻahitiraʻa parau a Elder Maxon, tei tano maitaʻi i niʻa i te mau ʻaito. Mai te mea ʻaita ʻoutou e māʻiti i te pātireia o te Atua nā mua ra, ʻaita ia e taʻa ʻē ra i te pae hopeʻa, i te mea tā ʻoutou e māʻiti, te mau taeaʻe, te mau tuahine, e mea nā roto i te māʻitiraʻa ia Iesu Mesia, te Ariʻi o te mau ariʻi, tātou e māʻiti ai i te pātireia o te Atua, te tahi māʻitiraʻa. E tūʻati ia i te māʻitiraʻa i te rima o te ʻiʻo e ʻaore rā te tāfaʻauro i te pae hopeʻa eʻita tātou e manuia. I roto i te puta a Taniera, i roto i te Faʻatahito, tē taiʻo nei tātou ia te ʻāʻamu o Tatarata, Meteta e Apeneto, i te pāpū maitaʻi i te ʻaito e māʻiti. ʻUa faʻaʻite rātou ia Nepukaneta, e tiʻa i te Atua tā mātou e tāvini i te faʻaora ia mātou i te ʻuma vaiʻau ra. ʻIa ʻore rā ʻoia i hinaʻaro, e ʻore ia mātou e haʻamori i tō ʻoe ra mau atua, e ʻore hoʻi e haʻamori i te iti ʻauro. Mai tā te ʻāpōsetolo Paulo i haʻapiʻi, ʻua rau te mau atua, e parau ia vau ē, e rave rahi huru ʻaito tei anihia ia tātou, ʻia tiʻaturi i raro, ʻia haʻamori, e ʻia tauahi, terā rā, mai teie nā hoa e toru o Taniera iti, hōʻē anaʻe o te nehenehe e faʻaora nō te mea ʻua rave anaʻe ʻoia i te reira e nā reira noa ʻoia. Nō tātou i niʻa tō tātou ʻēʻa hoʻiraʻa i mua i te aro o te Atua i tō tātou fenua e fafauhia ra. E ʻere te tiʻa poritita, te taʻata faʻataʻi ʻupaʻupa, te taʻata tūʻaro, ʻaore rā te taʻata natirara tū. Te tumu o te māʻiti ra ʻia vaiiho i te reira ʻia riro mai ei feiā faʻamātāmua nō tō tātou manaʻo e tō tātou faʻatumaraʻa mā te mono, tō tātou Faʻaora i te tāraʻehara. E māʻiti tātou iāna. ʻIa māʻiti anaʻe tātou e faʻatura i tōna mahana. I te fare ānei, ʻaore i te vāhi faʻaearaʻa, e māʻiti tātou. Nā roto mai i te pāpaʻiraʻa moʻa, e te mau haʻapiʻiraʻa a te mau perofeta, e māʻiti tātou iāna, ʻia māʻiti anaʻe tātou, ʻia fāriʻi mai i te hōʻē parau faʻateʻa nō te hiero, ʻia ora tiʻamā tātou, e ʻia haere i te hiero, e te mau pinepine e roaʻa ia tātou. E māʻiti tātou iāna, ʻia riro anaʻe tātou ei feiā faʻatupu i te hau, e pātoʻi tātou i te ʻai maroraʻa. ʻAita hoʻi tiʻa faʻatere i faʻaʻite aʻenei i te itoito i te aroha taeaʻe, ʻaita hōʻē taote faʻaora aʻenei i rave rahi mau maʻi, ʻaita hoʻi i faʻaora maori roa Iesu Mesia. I roto i te hōʻē ao nō te mau ʻaito e te mau ʻōfaʻi haʻamanaʻoraʻa, e te mau fare haʻamanaʻoraʻa, tei haʻamanaʻo te mau vahine tonu. Tē faʻaʻite pāpū nei au, e ʻere ʻo Iesu Mesia tō tātou noa ʻaito, e Fatu, e Ariʻi, e Faʻaora, e tāraʻehara nō tātou nō te ao nei, i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. We are grateful to those who have spoken. Māuruuru roa mātou i te feiā tei aʻo mai e i te pupu hīmene o te fare menemene nō Temple Square, nō te nehenehe tā rātou i pūpū mai i te poʻipoʻi. I teie nei hīmene mai te pupu hīmene Te Mau Nūnaʻa. I muri mai i te hīmene, tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa ʻo te peretiteni Henry B. Eyring ia, te tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e ʻōpani mai te pupu hīmene i te hīmene Come Thou Font of Every Blessing. E hōroʻahia mai te pure i muri iho e Elder Patricio M. Giuffra, nō te 70. My beloved brothers and sisters. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine here. I roto i teie ʻāmuiraʻa, ʻua haʻamaitaʻihia tātou i te hōʻē niniraʻa rahi o te heheuraʻa. ʻUa faʻahiti mai te mau tāvini o te Fatu ʻo Iesu Mesia i te mau parau mau nō te faʻaitoitoraʻa e te arataʻiraʻa. I have been touched by the testimonies. ʻUa putapū vau i te mau ʻiteraʻa pāpū i faʻaʻitehia i roto i teie ʻāmuiraʻa ē, tē paraparau mai nei te Fatu ia tātou iho nā roto i te Vārua Maitaʻi. Mai te mea e pure tātou e haʻapaʻo i te mau muhumuhu a te Vārua, e fāriʻi tātou i te mau ʻiteraʻa e te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te arataʻi ia tātou i roto i te mau mahana fifi i muri nei. ʻUa faʻaroʻo faʻahou vau i te Peretiteni Russell M. Nelson i te faʻaararaʻa mai ē, i te mau mahana rā i muri nei, eʻita tātou e ora i te pae vārua, mai te peu ʻaita te mana arataʻi e te faʻatere e te tāmahanahana o te Vārua Maitaʻi. ʻUa arataʻi taua faʻaararaʻa tohu iāʻu ʻia feruri i te mea tāʻu e haʻapiʻi i tāʻu mau tamariʻi, tāʻu mau moʻotua, e tāʻu mau hina, nō niʻa i te huru nō te fāriʻiraʻa i taua arataʻiraʻa faufaʻa roa nō rātou i roto i te mau mahana fifi i muri nei. Nō reira, e rata poto teie i tōʻu huaʻai ʻo tē nehenehe e tauturu ia rātou i te taime ʻaita vau i pihaʻi iho ia rātou i taua mau mahana ʻārepurepu i muri nei. Tē hinaʻaro nei au ʻia ʻite rātou i te mea tāʻu i ʻite ʻo tē tauturu ia rātou. ʻUa māramarama maitaʻi aʻe au i te mea e tītauhia ia rātou nō te fāriʻi i te faʻaururaʻa tāmau a te Vārua Maitaʻi i teie tau tā tātou e ora nei. ʻUa hinaʻaro vau e paraparau atu i teie mahana i tōʻu iho ʻiteraʻa nō niʻa i te tītau manihiniraʻa i te Vārua Maitaʻi, mai te mea e nehenehe ʻia riro ei hoa tāmau nōʻu. Tē pure nei au ʻia tiʻa iāʻu ʻia faʻaitoito ia rātou. E faʻaitoito vau ia rātou ʻia feruri e ʻia pure nō niʻa i te mau tamaiti a Heramana, ʻo Nephi e ʻo Rehi, e te tahi atu mau tāvini o te Fatu e rave ra i te ʻohipa e ō rātou. ʻUa fārerei rātou i te hōʻē pātoʻiraʻa ʻūʻana. Tē tāvini ra rātou i roto i te hōʻē vāhi ʻino, e ʻua fārerei rātou i te mau haʻavareraʻa riʻariʻa. E ʻitehia iāʻu te itoito i roto i teie ʻīrava o te pāpaʻiraʻa a Heramana. E i te 79 o te matahiti, ʻua tupu ihora te mārōraʻa rahi. ʻĀreʻa rā i muri aʻera, ʻua haʻapiʻi atu Nephi e Rehi, e tō rāua mau taeaʻe, e rave rahi i te mau taʻata. E ʻua ʻite hoʻi rātou i te parau mau nō niʻa i te mau tuhaʻa nō te mau haʻapiʻiraʻa tumu, nō te mea, ʻua fāriʻi rātou i te mau heheuraʻa i te mau mahana atoʻa. E nō reira hoʻi, ʻua faʻaʻore rātou i tā rātou mārōraʻa i taua iho matahiti ra. Tē faʻaitoito nei teie ʻāʻamu iāʻu. Haʻapiʻihia te mau tamaiti a Heramana. Tē faʻaitoito nei teie ʻāʻamu iāʻu. Haʻapiʻihia te mau tamaiti a Heramana, e ʻua arataʻihia nā roto i te hōʻē ʻāpaparaʻa o te mau ʻohipa i tupu e te Vārua Maitaʻi. Nā te reira e haʻapāpū mai iāʻu ē, e nehenehe tātou e haʻapiʻihia e te Vārua, rēni i niʻa i te rēni, mā te fāriʻi i te mea tā tātou e hinaʻaro. E mai te mea ē ʻua ineine tātou, e fāriʻi hau atu ā tātou. Mai te reira atoʻa te huru tōʻu faʻaitoitoraʻahia, nā roto i te ʻāʻamu o Nephi, tei tītau manihinihia ïa hoʻi i Ierutarema, nō te mau ʻapi a Rabana. ʻUa rave ʻoia i te hōʻē māʻitiraʻa e haere au, e rave i te mau mea tā te Fatu i faʻaue mai. Te ʻohipa i tupu i niʻa ia Nephi, e te Vārua Maitaʻi i roto i taua tere ra, ʻua faʻaitoito te reira iāʻu i te mau taime rave rahi, ʻa rave ai au i te mau ʻohipa tāʻu i ʻite ē, e mau ʻohipa nā te Fatu. Terā rā, mai te huru ra ē, ʻua hau roa atu te reira i tōʻu mau ʻiteraʻa tahito, e i tōʻu mau ʻaravihi. Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i te parau a Nephi nō niʻa i te ʻohipa i tupu. E ruʻi ihora, e ʻua faʻaue atu ra vau ʻia faʻatāpuni i tōʻu mau taeaʻe, ia rātou iho i rāpae au i te ʻāua. E i muri iho i tō rātou faʻatāpuniraʻa ia rātou iho, ʻua haere huna atu ra vau ʻo Nephi i roto i te ʻoire. e haere tiʻa atu ra i te fare o Rapana ra. ʻUa parau ā ʻoia i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻua arataʻihia vau e te Vārua, e ʻaore au i ʻite nā mua roa i te mau mea tāʻu e tiʻa ʻia rave. ʻUa roaʻa te itoito iāʻu i tōʻu ʻiteraʻa ē, ʻua arataʻihia ʻo Nephi e te Vārua i te mau minuti atoʻa, i te roaraʻa o te pō, i roto i te ʻohipa a te Fatu. E tītau tātou, e ʻoutou, i te auharaʻa tāmau a te Vārua Maitaʻi. E hinaʻaro tātou i te reira, terā rā, ʻua ʻite tātou nā roto i te mau ʻohipa i tupu ē, e ʻere i te mea ʻōhie ʻia faʻatupu i te reira. Tātou tātaʻitahi tē feruri nei, tē parau nei, e tē rave nei i te mau ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻo tē nehenehe e faʻaʻino i te Vārua. ʻIa tupu anaʻe te reira, e tupu mau hoʻi te reira, e nehenehe tātou e ʻite i te fāriʻi-ʻore-raʻa o te Fatu. E nehenehe tātou e faʻahemahia ʻia feruri ē ʻo tātou anaʻe. Nō reira, e mea faufaʻa ʻia haʻamanaʻo i te fafauraʻa pāpū tā tātou e fāriʻi i te hepetoma tātaʻitahi, ʻa tātarahapa ai tātou e ʻa rave ai i te ʻōroʻa moʻa. ʻIa vai noa tōna Vārua i roto ia tātou e a muri noa atu. Mai te mea ʻua fāriʻi ʻoutou i te faʻaururaʻa a te Vārua Maitaʻi i teie mahana, e nehenehe ʻoutou e rave i te reira ei faʻaʻiteraʻa ē, tē ʻohipa ra te tāraʻehara i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Mai tā Elder Jeffrey Holland i parau ra, i te mau taime atoʻa e tupu mai te mau taime taʻa ʻē roa, ʻeiaha tātou e fati i mua i te mataʻu ē, ʻua faʻaruʻe te Atua ia tātou, ʻaore rā, ʻaita ʻoia i faʻaroʻo i tā tātou mau pure. Tē faʻaroʻo ra ʻoia ia tātou. Tē ʻite mai ra ʻoia ia tātou. Tē here nei ʻoia ia tātou. ʻUa tauturu taua haʻapāpūraʻa ra iāʻu. ʻIa ʻite anaʻe au ē, tei teatea vau i te Fatu, ʻia taere anaʻe te mau pāhonoraʻa i tāʻu mau pure, ʻua haʻapiʻi mai au ʻia peʻe i te parau aʻo a te Peretiteni Nelson, ʻia hiʻo faʻahou i tōʻu oraraʻa nō te ʻite i te mau taime nō te tātarahapa. ʻUa faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, ʻo te tātarahapa tāmahana te ʻēʻa e tae atu ai i te viʻiviʻi ʻore. E nā te viʻiviʻi ʻore e faʻatae mai i te mana. Mai te mea tē fifi ra ʻoutou ʻia fāriʻi i te Vārua Maitaʻi, e nehenehe ʻoutou e feruri ē, tē vai ra ānei te hōʻē mea e tiʻa ai ia ʻoutou ʻia tātarahapa, e ʻia fāriʻi i te faʻaʻoreraʻa hapa? E nehenehe ʻoutou e pure mā te faʻaroʻo, nō te ʻite e aha te rave nō te tāmā ia tātou, ʻa tiʻa ai ia tātou ʻia fāriʻi i te auharaʻa tāmau a te Vārua Maitaʻi. Mai te mea e hinaʻaro ʻoutou e fāriʻi i te auharaʻa a te Vārua Maitaʻi, e tiʻa ia ʻoutou ʻia hinaʻaro i te reira nō te mau tumu maitaʻi. ʻIa tūʻati tā ʻoutou fā i tā te Fatu e tiʻa ai. Mai te mea ē, e hinaʻaro pipiri tō ʻoutou, e ʻite ʻoutou ē, e mea fifi ʻia fāriʻi i te mau muhumuhu a te Vārua. Te tāviri, ʻo te hinaʻaroraʻa ïa i te mea tā te Faʻaora e hinaʻaro. E tiʻa i tō tātou mau hinaʻaro ʻia tūraʻihia e te here mau o te Mesia. Teie te tiʻa ʻia parau. Te mau mea atoʻa tāʻu e hinaʻaro, ʻo tā ʻoe atoʻa ïa e hinaʻaro. ʻIa haʻapaʻohia tō ʻoe hinaʻaro. Tē tāmata nei au i te haʻamanaʻo i te tūtia o te Faʻaora e tōna here iāʻu. I muri iho, ʻia pure anaʻe au i tō tātou Metua i te ao ra nō te haʻamāuruuru iāna, e fāriʻi au i te here, e i te haʻapāpūraʻa ē, ʻua faʻaroʻohia tāʻu mau pure, e e fāriʻi au i te mea maitaʻi aʻe. E haʻapūai te reira i tōʻu ʻiteraʻa pāpū. Nō niʻa i te mau mea atoʻa tā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻite pāpū mai, te mea faufaʻa roa aʻe nō tātou, pēnei aʻe ʻo Ietu te Metia, te Tamaiti ora a te Atua. ʻUa fafau mai te Faʻaora, ʻia tae mai rā te Faʻaʻo nō ʻō mai i te Metua ra, nāʻu e tono mai, ʻo te Vārua parau mau nō ʻō ʻoia i te Metua ra, nāna vau e faʻaʻite. Tau matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua fāriʻi au i te hōʻē niuniu mai roto mai i te hōʻē metua vahine e ahoaho. ʻUa parau mai ʻoia ē, ʻua haere tāna tamahine e ora i te ātea ʻē roa iāna. Nō te iti te taime a fārerei ai ʻoia i tāna tamahine, ʻua feruri ʻoia ē, tē vai ra te hōʻē fifi rahi. ʻUa tāparu mai ʻoia iāʻu ʻia tauturu iāna. ʻUa ʻitehia iāʻu ʻo vai te taeaʻe haere o te tamahine, ʻe ʻua tāniuniu vau iāna. Mea ʻāpī roa ʻoia. ʻUa parau mai ʻoia iāʻu ē, ʻua faʻaarahia rāua tōna hoa hahaere i te pō mā te manaʻo peʻapeʻa nō te reira tamahine. ʻE te faʻaururaʻa atoʻa ē, tē rave nei ʻoia i te mau māʻitiraʻa o te faʻatupu mai i te ʻoto ʻe te ʻati. Nā roto i taua faʻaururaʻa a te Vārua, haere atu ra rāua e hiʻo iāna. I te ʻōmuaraʻa, ʻaita ʻoia e hinaʻaro e paraparau ia rāua i tōna huru oraraʻa. ʻUa tāparu rāua iāna ʻia tātarahapa, ʻe ʻia māʻiti i te ʻēʻa tā te Fatu i faʻataʻa nōna. ʻUa ʻite aʻera ʻoia ē, tē manaʻo nei au ē, nā roto paha i te Vārua, te rāveʻa hōʻē roa nō rāua ʻia ʻite i te huru o tōna oraraʻa, nō roto mai ia i te Atua. ʻUa tuʻu te hōʻē metua vahine i tōna mau haʻapeʻapeʻaraʻa here i tō tātou Metua i te ao ra ʻe i te Faʻaora. ʻUa tonohia te Vārua Maitaʻi i terā nā taeaʻe haere, nō te mea ʻua hinaʻaro rāua e tāvini i te Fatu. ʻUa haʻapaʻo rāua i te mau parau aʻo ʻe te fafauraʻa i roto i te haʻapiʻiraʻa tumu ʻe te mau fafauraʻa. ʻIa ʻī noa atoʻa hoʻi tō ʻoe ʻāʻau i te here i te mau taʻata atoʻa ʻe i te ʻutuāfare faʻaroʻo, ʻe ʻia faʻaunauna noa te parau tiʻa i tō ʻoe feruriraʻa i te mau taime atoʻa. ʻE i reira tō ʻoe tiʻaturiraʻa e pūai roa ai i mua i te aro o te Atua. ʻE e maʻiri mai te mau haʻapiʻiraʻa tumu nō te autahuʻaraʻa i niʻa i tō ʻoe vārua, mai te hupe nō te raʻi mai. ʻE e riro te Vārua Maitaʻi ei ʻāpiti nō ʻoe i te mau taime atoʻa, ʻe tā ʻoe tepeta, ei tepeta taui ʻore, nō te parau tiʻa ʻe te parau mau. ʻE e riro tō ʻoe mana ei mana mure ʻore. ʻE e tae noa mai te reira iā ʻoe, mā te faʻahepo ʻore, e a muri, e a muri noa atu. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻua tāpeʻa te Fatu i tāna parau fafau. E tonohia te Vārua Maitaʻi i te mau mero haʻapaʻo maitaʻi o te fafauraʻa o te ʻĒtārētia a Iesu Mesia. E riro tō ʻoutou mau ʻiteraʻa ei mau ʻiteraʻa taʻa ʻē. ʻE e arataʻi te Vārua iā ʻoutou mai te au i tō ʻoutou faʻaroʻo, ʻe i tō ʻoutou tiʻaraʻa, ʻia fāriʻi i te heheuraʻa nō ʻoutou. ʻE nō te feiā tei herehia, ʻe tei tāvinihia e ʻoutou. Tē pure nei au ʻia tupu te rahi, i te rahi tō ʻoutou tiʻaturiraʻa. Tē faʻaʻite nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū ē, tē ora nei te Atua te Metua. ʻUa here ʻoia iā ʻoutou. Tē faʻaroʻo nei ʻoia i tā ʻoutou pure tātaʻitahi. ʻUa pure Iesu Mesia i te Metua ʻia tono mai i te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻi, nō te tāmahanahana, ʻe nō te faʻaʻite pāpū i te parau mau iā tātou. ʻUa fā mai te Metua ʻe tāna Tamaiti here iā Iotefa Temita, i roto i te hōʻē uru rāʻau. ʻUa ʻiriti Iotefa Temita i te puta a Moromona, nā roto i te hōroʻa e i te mana o te Atua. ʻUa faʻahoʻi mai te mau veʻa nō te raʻi i te mau tāviri o te autahuʻa ra. ʻO te peretiteni Russell M. Nelson te perofeta a te Atua nō te mau fenua tāʻatoʻa. ʻEi ʻite nō Ietu Metia, ʻua ʻite au ē, tē ora nei ʻoia, e tē faʻatere nei ʻoia i tāna ʻĒtārētia. E nehenehe ʻoutou e ʻo vau atoʻa nei, e fāriʻi i te Vārua Maitaʻi, ʻei hoa tāmau nō tātou. E ʻia ʻite i te haʻapāpūraʻa o te mau parau mau, ʻia haʻamanaʻo anaʻe tātou, e ʻia here tātou i te Faʻaora, ʻia tātarahapa, e ʻia ani tātou ʻia vai tōna here i roto i tō tātou ʻāʻau. Tē pure nei au, ʻia fāriʻi tātou i terā haʻamaitaʻiraʻa, i teie mahana, e i te mau mahana atoʻa o tō ʻoutou oraraʻa. ʻUa here au ia ʻoutou. Nā roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. Our Heavenly Father, in Tō mātou Metua here i te ao ra, teie poʻipoʻi, tē māuruuru nei mātou iā ʻoe nō tō ʻoe here, e te mau haʻapiʻiraʻa tā mātou i fāriʻi, nō tō ʻoe mau ʻāpōsetolo, tō ʻoe mau pipi i teie mahana. Māuruuru atoʻa nō te Peretiteni Nelson, e tē ani nei mātou iā ʻoe, ʻia haʻamaitaʻi iāna. E haʻamaitaʻi atoʻa Elder Jeffrey R. Holland. ʻIa haʻamaitaʻihia ʻōna. E ʻia ani atoʻa, ʻia haʻamaitaʻi tō ʻoe mau tamariʻi i te ao nei. Te mau tamariʻi ʻo tē ʻimi te ʻēʻa ʻo tē arataʻi iā ʻoe. E tē pure atoʻa nō te mau mitionare. ʻIa tiʻamā rātou, ʻia haere e ʻōpere te ʻevanelia. E ʻite rātou te mau vārua tē hinaʻaro ʻia faʻaroʻo te ʻevanelia, e ʻia hinaʻaro ʻia ʻite nō te Faʻaora ʻo Iesu Mesia, e tōna tūtia tāraʻehara. Tē ani nei mātou iā ʻoe ʻia haʻamaitaʻi iā rātou, ʻia haʻamanaʻo ʻo vai rātou. Haʻamanaʻo te mau taʻata ʻo tē hinaʻaro nō te tauturu. E tauturu mai iā mātou ʻia rave i te mau haʻapiʻiraʻa tā mātou e fāriʻi i teie mahana, ʻia riro ei pipi nō Iesu Mesia. E tē ani nei mātou nō te mau mea, nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Sunday morning session. Teie ia te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi tāpati nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia, e ʻua haʻapaʻohia mai te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa e te pupu hīmene a te fare menemene nō Temple Square. ʻUa faʻaterehia mai teie haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore.